tere tulemast kuulama saadet Täitsa Pekkis. Mina olen Mihkel Vetema. Ja mina olen Katrin Hindrikus-Karu. Ja mina olen Ian Jack Luxardo Star. Täitsa Pekkis saates me räägime ägedat inimestega nende eludest ja asjadest, mis lähevad neil pekki. Kuidas neil pekki lähevad, miks asjad pekki lähevad ja päeva lõpuks me loodame, et pekki saab ka võitjana välja tulla. Tänases saates on meil külas vinge ning väga stiilne naine nimega Kairi Kuuskoor. Kairi, Mihkli ja Jenny Kutsu on täna meil külas siin ja siis nüüd on lakub lihtsalt Mihkli nagu samal ajal kui Mihkel introt teeb. Aga Kairi on üks Bold Tuesday loojatest ja ta on ka disainer. Ja Kairi on inimene, kes ei löö raskustele risti ette. Ta on teeme ära suhtumisega, ta on tohutult uudishimulik ja ta õpib igal sammul. Ja Kairi on õppinud siis Eesti Kunstiakadeemias. Mis ta õppis meil seal? Ta õppis seal stenograafiat ja disaini ning ka 2009-2010 ta oli, issand niimoodi ütlen, proovin seda nüüd öelda, staatliche Hochschule für Gestaltung Karlsruhe Industrial and Product Design. Ühesõnaga mingis ülikeerulises välisma koolis ja õppis seal Industrial and Product Designi ühe aasta. Ja ongi, ta on minge naine ja tema ja Markus Marks siis koos selle Bold Tuesday asutasid ning ka Markus on meil saates käinud ja rääkinud oma väljakutsetest ning oma perspektiivi sellest. Ja enne seda kui sa seda saadis kuulema lähed, on meil ikkagi nagu tavaks siin paar väga tähtsat asja sul öelda. See on võibolla siit kõige olulisem osa, võibolla isegi ei ole mõtet saadet kuulata ja piirduda sellega, mis ma praegu ütlen. Esiteks, kui sulle meeldib see, mis me teeme, see paneb siin naerma, annab sul inspiratsiooni, siis sa võiksid kaaluda seda, et sa liitud meie toetaja perega. Toetajate perega, jää, nii pidi. Täitsa pekkis.ee Sinna võid ka minna vaatama, mis seal põnevalt toimub. Aga tegelikult see on patreon.com / täitsa pekkis ning võid hakata mida toetama ning siin kohal ma soovin jällegi tänada kõiki tibupalle, kes on meie toetaja perega ühinenud, kes aitavad meil seda asja teha paremini, ägedamalt, suuremalt ja ikka aina edasi. Jah, täpselt. Nii et nüüd meil on plaanis siin ka varsti märtsis kolida stuudioga, nii et saate panustada meie uute stuudiosse, et sinna meil läheb kindlasti erinevaid asju tarvis, nii et patreon.com/taitsapekkis. Ja kui see saade sind täna inspireerib, puudutab, sa said sellest häid mõtteid julgustust, siis jaga seda vähemalt oma sõbraga ja jaga seda saadet ka Instagramis ja Facebookis ja likei ja share üldse meie tegemisi ja et meie saade jõuaks veel rohkemalt inimesteni ja saaks mõjutada veel rohkemaid elusid. Nii et. Ja, aga ma hakkasin just mõtlema seda, et tegelikult me seekord praegu siin intros Bold Tuesday'd väga palju tutvustanud. Markus rääkis ka rohkem sellest, aga kes ei ole Markus episoodi kuulnud, siis Bold Tuesday on sisuliselt toote ettevõtte ja nad toodavad erinevaid ägedaid asju. Üks nende hit tooteid on olnud selline kleepimiskaart, mida te kindlasti olete erinevates poodides näinud. Maailmakaart, ja kus saad kleepida, kus sa oled käinud. Kleepida? Sa saad sealt ära tõmmata neid. Ah, mis sa vastad kleepimisele? Kleepida seal otseselt vist ei saa midagi, aga sa saad ära tõmmata nagu neid riike, kus sa oled ära käinud ja siis see maailmakaart näeb välja selline, et nagu ülejand on must ja siis need riik, kus sa käinud oled, on nagu valged. Ja tõmpad ära sealt kleepida otseselt sellega ei saa. Taga, mida nad loovad, nad on teinud erinevaid tooted peal selle peal, ongi inimeste inspireerimine. Alguses nad rohkem keskendusidki inimese kogemusele siin maailmas ja julgustasid inimesi reisima ning täna on siis nende toodete selline peamine visioon just eesmärgistamine ja unistuste defineerimine ja nad teevad sest väga armselt ja üli stiilselt. Ma arvan, disain on nende juures üks selliseid. Neil on megadisain. Disain ettevõtte mõnes mõttes lausa. Ja nendel on ka väga kift Bold Tuesday Instagrami konto, kus nad jagavad ka inspiratsioon ja Bold Tuesday blogi, mida Kairi ise nüüd on hakkanud ka kirjutama sinna artikleid, nii et seda tasub ka kindlasti tšekkida. Seal on väga lahedad blogipostitused. Ja veel, mis mul tuleb meelda. Ma mäletaks, mis saates sellel üldsegi, me vist ei peatunud, aga tegelikult Kairi siis eelmise aasta lõpus läbis 17 või 13 koursera koolitust.
mingi üli lühikese aja jooksul ja ka nendest erinevatest, noh, ta õppis seal psühholoogiat, juhtimist, disaini, kõik asju ja ka nendest, mida sellest, mida ta seal Coursera koolitustel õppis, ka kirjutab väga palju oma blogides. Nii et kui midagi muud üle, siis head kuulemist. Tšau, Kairi! Hei! Tere, tere, tere! Nii tore! Nii tore! Ma just siin rääkisin seda, et Kairi kui ettevõtja, sina kui tööandja ettevõtja, siis see oskus või ma ei tea, nagu see oskus või see väljakutse, võt, see väljakutse ettevõtjana teha nagu see töökeskkond selliseks, et nagu töötajad kogu aeg tunnevad, et oh, nii raske on siit ära minna ja ma tahaks ikka sinna olla. Ma kujutan, et see võib olla päris suur väljakutse. On väljakutse. Muidugi noh, me oleme nagu väga pisikased võrreldes mingite suurte tegijatega, et noh, väga, noh, meid ei ole nagu Helmesega või umbes mingi TransferWise'iga väga mõtet nagu võrrelda, et sees mõttes jah, meil pingsilauda pole, ma sööre ei käi, külmkapis on tühjus või see, mis sa ise tood sinna poest, aga noh, meil on nagu teised hüved, et meie puhul just see väikse tiimi nagu teema, sõike hoolivus, jällegi keegi ei ole nagu sõike suvaline rea mutrike, vaid kui meid on nii vähe, siis nagu iga ühe panus tohutult loeb ja sa saad nagu ülesandeid disainida selle järgi, et mis tegelikult kellegi isiklikud tugevused on ja sa saad... Ühesõnaga, sa nagu igapäev tunned, et sa panustad ja sa nagu tõsiselt muudad midagi ja sinust nagu tohutult sõltub. Ehk siis sõike missioonitunde ja selle poole pealt nagu ma arvan, et meil on väga tore töötada tegelikult. Kas sa tunned samamoodi, Mihkel? Jah, tunnen küll, jah. Aga samas just see, et sinust nagu sõltub väga palju. Näiteks kui ma võtan viimast oma kahte töökohta, nii Taxified või noh, mis Bolt nüüd siis ja Helmes, et siis... Mõlemas kohas ma olen tundnud seda, et on olnud mingi inimene, kes on võtmisik. Ta on võtmisik, see, kui tema peas on kõik on. No, ilma temat ei ole võimalik. No, kindlasti te olete näinud, tunnud kuskil firmas siin seal kedagi, et plää ilma selle inimeselt ei ole lihtsalt võimalik. Ja ta läheb ära. Ja tead, mis? Ikka läheb edasi. Jah. Sisulist ei muutu midagi. Jah, jah. Ja see oli nagu hästi huvitav. Seda ma tundsin Boltis vist mii 2-3 korda. Esimene kord ma olin veendunud, nüüd on pekkis kõik. No, see mõtlesin nagu mitte nagu Bolti kui ettevõtte nagu sellel tiimil, meie tiimil. Nüüd on kõik, on ju. Ja ei olnud. Täitsa lõpp läks ikka edasi. Ja see oli mingi teine inimene, kes oli mega. No võt, see oli võtmisimene. No ilma temata küll ei saa. No nüüd on läbi. Ei olnud läbi. Helmes samamoodi kui see minu nagu... Minu juhendaja või meie tiimi vanem analüütik läks ära, shout out, on ju, et siis ma mõtlesin küll, et nagu, me lihtsalt, no nüüd läheb kuid enne, kui me saame asjad järje peale, aga sisuliselt, no teed muutus see, et nagu töökeskkonna energia ja vaib oli teine, sest nagu selline inimes vaib on olnud, aga midagi muutunud. Pole asendamatud inimesi. Pole asendamatud inimesi, täpselt. Tulevad uued alati peale. Mis me saame järeldada sellest, et pole asendamatud inimesi? Ma ei tea ise, midast järeldada. Ma nii sama ütlen. Ma ka ei tea. Ma ei tea. Mis Kairi arv? No ma olen selles mõttes, ma olen nõus sellega, et asendamatud kindlasti ei ole, aga nevertheless, et kui sa tunned, et sa oled ikkagi ükskõik mida sa siis teed, et kui sa kuni selle oli välja, et enam vähem sest on üks hästi hea lugu, et NASA koristajad 60-ndatel kosmose missiooni ajal. Ehk siis, et kui küsida nagu koristajalt, et mida sa teed siin, siis ta mitte ei vasta, et ma käin koristamas, vaid ta vastab, et ma aitan nagu inimest kuule viia. Et see nagu level of commitment või see, kus sa tunned, et sinu panus on oluline või et sa nagu päriselt sa aitadki seda ära teha. Et ma nagu tahaks mõelda, et meie tiimis on hästi tugev meie kõigi jaoks. See on hea mõtteviis. See on täie kõige mõtteviis. Ja sa ütlesid, et te teete nagu tugevusele põhinevat sellist siis nii-öelda tööülesannete jagamist või kuidas sa öelda, et kuidas see teile tulnud on? Mis see tähendab? See mõtlesin, et kui ma nagu palkan, no ma ei tea, kui ma palkan assistendi nii-öelda nagu just kui nii-öelda kalendrit täitma, siis
ei saa olla , ma vaatan , et tema tugevus on hoopis õmblemine , et tule õmble . ai mitte päris nii hästi . Ütleme , et võib-olla natuke kitsamas mõttes ja nagu rohkem psühholoogia mõttes , et ütleme nii , et inimestega töötamine või nagu inimeste palkamine , et see ei ole olnud varasemalt meie nagu väga suur tugevus , sest meie tiim on lihtsalt nii lõpmata väike , et meil on nagu vahelduva eduga 3-4 inimest in-house . et loomulikult tegelikult , kui arvestada kõiki nagu , mis teenuseid ja töid me sisse ostame , siis meid on tegelikult nagu no ma ei tea , võib-olla parematel päevadel nagu sadu , et meil on logistika poole peal on nii-öelda justkui nagu terve DHL , GLS , kõikvõimalikud erinevad kullerfirmad , suur keskladu , kesklaos komplekteerijad , vastavalt siis vajadusele 1-3 , ma ei tea , 24 on ju , et selles mõttes , et me oleme tegelikult nagu mõnes mõttes natuke suuremad , aga jah , see nii-öelda võtmetiim või need , kellega me nagu igapäevaselt koos oleme . Ja kuidas me selleni jõudsime , üks minu hästi hea sõber , kes on coach ja töötab inimeste arendajana hetkel ühes suures ettevõttes , tema oli tegemas sihukest nagu workshopi pilooti just sel teemal , ehk siis tugevuste põhine juhtimine ja kutsus mind osalema siis 2019 jõulude ajal . Ja kui paari sõnaga nagu sellest taustast rääkida , et seda meetodit või valdkonda on arendanud siis selline suurettevõte nagu Gallup , noh kindlasti kõik on nagu mingil ühel teisel viisil sellest kuulnud . aga ei ole , mis on Gallup ? Aga ei ole ta on uuringufirma , ta on sihuke jah , sa võid guugeldades mingi hea definitsiooni öelda . tõlgitud inglise keeles , siin on see Google Translate teeb kohe , mulle üldse ei meeldi see Google Translate vahepeal asja eesti keelde paneb , see on Ameerika analüüsi ja nõustamisettevõte ja see asutati George Gallupi poolt 1935. aastal , ettevõte sai tuntuks kogu maailmas korraldatud avaliku arvamuse küsitluste tõttu . teeb väga palju uuringuid ühesõnaga . Just . igal juhul , et Gallup on siis viimase paarikümne aastaga välja töötanud sellise vinge testi , mis ei ole nagu , vaata muidu kui sa ütled , on ju , et mingid isiksustestid , et see kõlab nagu mingi see 16 personalities või midagi sihukest nagu lihtsat , natuke magedat ja sihukest nõmedat , mida sa umbes lõpuks , ma ei tea , jagad kuskil sotsmeedias . et see Gallupi test on nagu väga tõsine sellega võrreldes , et ta maksab kuskil umbes $50 . ta koosneb , see oli äkki 120 küsimust umbes , kuhugi sinna tuuri  ja mis on nende küsimuste puhul nagu tore või mis nagu lisab neile sihukest autentsust , on see , et üks küsimus püsib sul nii-öelda ekraanil silmes 20 sekundit ja sul on nagu tohutu time pressure , ehk siis sa ei saa jääda üle mõtlema , sa pead vastad ja vastamata lähebki ära ja kuna nad on seda saanud tõesti aastakümneid lihvida , siis sul on nii-öelda kõikvõimalikud sinu isiksuse omadused , tugevused , asjad nagu nii mitme nurga alt nagu läbi lahatud , et see tõesti nagu annab väga-väga täpse pildi . Ja mis nagu selle asja võlu veel on , et noh , testiks saad midagi enda kohta teada , aga et ta annab sulle nagu sõnavara rääkimaks nendest asjadest , mis sinu juures või testi juures head on  ehk siis selle kaudu , selle testi , selle workshopi , minu siis sõbra workshopi kaudu , ma jõudsin nagu sügavamalt positiivse psühholoogia nagu valdkonna juurde . ehk siis , et me üldse ei peaks nagu vaatama inimeste puhul ainult seda , et mis nagu häda on . kuigi noh , see on ka oluline ja oluline on teha nii , et inimesel nagu need hädad ära kaoks . aga jah , et kuskil mingi viimased 20 aastat , 25 aastat on nagu hästi esile kerkinud ka see , et võtame nagu täiesti normaalse inimese , kellel on kõik hästi ja siis nagu vaatame , et kuidas nagu veel paremaks asjad teha . ehk siis see on nagu hästi põnev teema . oo , ma näen , et sul on . Aga see on Cliff , ma just , see jaa, on Clifton , kas see on sama või ? sama see on asi , jaa . see on see , millest Jüri Preobrazhenski meil siin saates hullult
rääkis ja siis me tegime ka selle testi väga lahe. Mingi aeg ära. Mõtlesin, et kas see on nagu, on see see sama. Aga kas see oli nagu mingi light versiooni olnud või midagi? Ei, või? Ma maksin see just ka mingi $50. See oli nagu full on, tegime selle ära. Nagu hästi põnev oli, oli näha seda. Ja mis oli mulle just meeldis, et siis on edasi arendatud seda, et siis see tugevuste põhine nagu müümine ja juhtimine just. Ja kõik see, et nagu vastavalt siis sinu nendele tugevustele, kuidas sa peaksid näiteks tegema müüki või juhtima ettevõtet. Nagu, täpselt. Et see põnev. Täpselt, seepärast, et saad kõike teha, on ja et mitte ükski asi nagu seal profiilist ei ütle sulle, et nagu okei, sina oled müügimees, sina oled raamatupidaja, sina võiks üldse, ma ei tea, tegeleda koerte pesemisega, see ei anna sulle seda infot, aga sa saad nagu kõike kasutada nii pidi, et sa tuleks sinu jaoks nagu loomulikult ja nagu kõige paremini välja. Ja siis me oleme seda jah nüüd poolt just ees rakendanud. Mis sinu siis tugevused on, siis vastavad sellele testile? Mul on kõik top 5 on strategic thinking. Ehk siis ma olen nagu väga äärmuslik selle koha pealt. See võib-olla kuulajatele nagu need nimed ei ütle nii palju, sest et seal natuke peab nagu nende väljenditega nagu tutvuma. Aga kui ma niiviisi sulle ette vuristan, siis input, learner, jah. Seda ja. Kindlasti on ja meie eelmise vestluse põhjal. Täpselt. Õpinimuline. Siis intellection, ideation ja strategic. Ehk siis, et kuidagi nagu need segunad oma vahel ka nii nagu toredasti või kuidagi nagu, jah, et kui sa oled nagu aasta otsa tegelenud nendega ja mis me teeme, me tõesti nagu poolt just ees siis ka tiimiga kuskil mingi üle 2 nädala, üle 3 nädala, kuidas nagu pärast nagu see tempo võimaldab, käime nagu seda teemat üle, et vaatame üksteise profiile ja kuulame neid Gallupi podcaste sinna juurde ja siis nagu lahkame ja põhiline siis, et just mõelda, et okei, mul on see asi, ma tunnen nagu selle hästi tugevalt endas ära, kuidas ma seda meie tiimi töös nagu rakendada saan või kuidas ma poolt just seda rakendada saan. On sul mingi näide ka, kus näiteks võib-olla muutuski mingisugune töökorralduslik asi teil päris palju või kui inimeste vahel vahetasite midagi ära või et noh, et on sul mingi näide ka, kuidas see tõesti nagu pärast seda, ma saan aru, et siit kõik tiimi liikmed siis teevad selle ja siis te analüüsite, et mis need tugevused kõikidel on ja siis mõtlete, et kuidas see teie töökontekst kõige paremini sobib? Mm-hmm. Põhimõtteliselt, kuigi noh, et päris selles mõttes see õmbleja näide oli jällegi hea, et me ei saa nagu lambist otsustada, et okei, okay, me nüüd seda turunduse asja väga enam ei tee, et kokkuvõttes nagu me peame ikkagi kõike tegema, aga jah, me oleme saanud ümber mängida. Et võib-olla enda näide on näiteks see, et kui input ja learner nagu just kui tahavad seda, et sa kõik enda siis seda nagu õpitud või kogutud nagu ka rakendaksid ja edasi annaksid, edasi õpetaksid, siis mina näiteks sel aastal võtsin endale suure kohustuse nagu megalt blogida poolt just jaoks, ehk siis kuskil tõesti 2-4 artiklit kuus. Et siia maani ma ei ole nagu kunagi poolt just jaoks kirjutanud, sest mulle on tundunud, et okei, et see on kuidagi nagu, see ei ole üldse minu teema ja mulle küll kirjutada isenesest meeldib, aga see on alati tundunud kuidagi siuke, et võibolla mitte nagu töises mõttes ja kuidagi parim otsus üldse, et nagu üli käima tõmbab, hästi palju energiat annab ja kuidagi väga mõnus. Et see on üks sõike nagu väga reaalne nagu töökohustuse muutus, kui enne seda tegi meie turundaja, siis nüüd täiesti nagu ühelt inimeselt teisele. Aga neid näiteid on veel, et võibolla ka näiteks meie assistendi poole pealt, et seal ei ole nagu võibolla nagu need töökohustused muutunud, aga kuidagi jälle, et nagu mis nagu fookuses on. Ja temal on näiteks hästi kõrgetel kohtadel kasugused nii-öelda inimsuhete loomisteemad, empathy ja kasugused nii-öelda nagu inimkontaktid. Mm-hmm. Ja me oleme aru saanud, et tegelikult kui kohutavalt hea ja õige inimene ta on customer supporti tegemise jaoks. Ja me oleme seda nagu meeletult võimendanud
ja kuidagi nagu tõesti, et ükskõik, mis mingi väike probleem see on, pakk läks kuhugi kaotsi, ma ei tea, umbes, noh, mis iganes, et nagu kui ta kirjutab, siis sul on selline tunne lihtsalt, et keegi on nagu täielikult oma nagu hinge ja südame sinna sellesse meili nagu sisse pannud ja tõesti nagu tänu temale nagu see inimene, kes kirjutab mingi jama pärast, nagu lahkub täieliku andunud fännina, et oh. Et see, et sa saad aru nagu, et tal on see oskus tegelikult olemas ja siis see nagu valad sinna nagu tulle natuke üli juurde ja nagu õhutad seda, et super. Aga kas te siis, kuidas te nagu analüüsite, et te teete okei, okay, need testid nagu ära, et kas te siis kuidagi istute kõik koos tiimine hakkategi okei, okay, et nagu Kairi sinul on nagu vaatame siin, et ja sinu tugevused on need, et kas te siis koos nagu teiga arutate, et kuidas me võiksime siis nagu ettevõttes neid rohkem nagu rakendada? Põhimõtteliselt kuigi, noh, et esimest me nii-öelda erinevates asendites nagu need teemad kõik juba läbi käinud ja teeme juba mitmendat ringi selles mõttes, et nüüd vaatame ka seda, mis jääb sinna nagu top 10-sse ja noh, loomulikult paljud teemad nagu kattuvad ka meil oma vahel, et me jah, vaatame üle kõik, mis on nagu seal profiildes, testi vastustes kirjas, Kallupil on kõvasti raamatud selle teema kohta, lisaks siis on need podcastid ja siis ma olen sellelt sõbralt saanud ka natuke Kallupi sükseid nagu coachimismaterjale, tema ise tegi just Kallupi coachi sertifikaadi ära eelmisel nädalal, et sealt ma olen saanud veel siis sükkast nagu nõuannet, et kuidas teha nagu ka tiimiliikmetega sükseid nii-öelda one-on-one, kus siis esitada küsimusi, mis aitavad nagu veel rohkem nagu lahti mõelda, et või kuidagi tuttavaks saada selle nagu konkreetse talendiga. Ja kas te võtate tööajast selle aja nagu või mõtled, kuidas te seda nagu lahendud olete? Seda me teeme tööajast praegu. Mõni või mõelda, et ei, aga tööajal tuleb ju neid kirju vastata ja tööd teha kõvasti. Kuidas te saate sel tööajal nüüd podcaste kuulata? No, okei. Okay. Ausalt öeldes, no mina ma võib-olla teen ikka ka väljaspool tööaega, aga et selles mõttes, et saab ikka. Et kui sul see üks podcast kahe nädala jooksul 20 minutit, saad hakkama ja see diskussioon tavaliselt on ka kuskil niivisi pool kuni kolmverand tundi kuni tund ja kui on olnud one on one'id, siis noh, need on tõesti olnud sellised nagu pikad rääkimised, aga see on jällegi asi, mida nagu pigem teha nagu harva oma vahel. Aga kas te, kui te hakkate värbama, kas te siis teete inimestele, nagu kas nad maksavad isenda need testid kinni või te teete neile need testid? Võt, me ei ole vahepeal värvanud kedagi. Hea küsimus. Me ei, võt, see peale peab mõtlema, kui see hetk käes on. Et ongi see, et sa ei saagi kandideerida, kui sul ei ole see Cliftoni testis tehtud. Nagu. No see oleks mõnes mõttes sõike nagu... Kuidas ma ütlen, nagu see jaoks esimese lati, et kui sa tahad, siis nagu midagi tuleb omalt poolt anda. Ma arvan, et isegi võib veel üllatusi tulla, et nii mõnelgi võib see ka olla olemas. Ja nagu, jah, just. Et mine ei tea, vaatame, mis saab. Ma olen hea, et saadavad kohe selle koos TV-asjadega, sa vaatad kohe ära oppa, mis asja, nagu siuksed positiivid tempati esimese, mis on selle ameti kohale kindel ei nagu next. Meil on vaja mörderi. Kus juures jällegi, ma ei usu, et nagu, et seda teemat oleks, et umbes, et oi, et nagu, et see asi nagu selle rolliga ei lähe kokku, aga võib-olla pigem oleks isegi see, et me teame, et keda meil nagu oma tiimis vähe on, et kui muidu nagu selle teema puhul öeldakse, et kui sul on nii-öelda ühe inimese kohta, üks inimene ei pea olema nagu kasutada termid well-rounded, et see on väga hea, kui sul on mingi fookus, sul ei pea nagu kõike olema, et see, et mina olen see igast otsast strategic, et see on nagu see on väga okei, aga tiimid peavad olema mitmekülksed, ehk siis, et me on nagu pilt enam vähem mees, et keda meil sinna veel juurde oleks vaja, kui me mingi hetk hakkame värbama. See on hea point, Helles, et inimene ei pea ole täiuslik, see ei pea kõik oskama. Jaa, Helmes, näiteks kui mina kandideerisin, siis oli ka nagu seda nüüd
seda tiimi keemia koosolekuid oli päris mitu, et nagu ja et noh, üks on see, et sa teed kõik need mingid erinevad voorud ära, kus sa kandideerid ja teed mingid ülesanded, aga siis on nagu see, et sa vaatad inimest otsa, et nagu, kas sa üldse tore on ja siis vaatab tiim otsa, et nagu milline see iseloomult oled, kas sa meeldid meile, kas me sobime kokku, kas ongi, kas siuke nagu iseloom on täna tiimist puudu või et kas sa täidad täpselt nagu mingisuguse tühimiku, mis puudu on ja võib-olla näiteks meie tiimis ka nagu, mis mängis minu kasuks oli see, et tol hetkel just oligi nagu pigem palju sellised rahulikumaid ja nagu no, heas mõttes tõsisemaid inimesi, aga oligi sellise kloun oli puudu. Ja ma arvan, et see on olnud ka nagu minu puhul või noh, tiimile väga suur tegelikult nagu noh, nagu positiivne tegur tiimile, et sellise kloun tuli tiimi juurde, et nagu vähe lõbusama päeval. Jaa. Aga nüüd on see korona, kõik töötavad meil kodust, ma olen mingi üksi paar inimesega kontoris. Kellele ma kloun olen, kellele ma olen kloun nüüd? Need paar inimest, kes seal on, vähemalt neile. Nendele, õige, nende jaoks. Ja. Aga Airi, mis sinu lugu on? Et kuidas sina üldse oled jõudnud nüüd oma elus siis sellise strateegiini välja? Aha, no see on mõnes mõttes nagu hästi sirge, mõnes mõttes hästi käänuline. Et ma alustasin kunstiakadeemiast ja kunstiakadeemias ma õppisin hoopis sellist eriala nagu stsenograafia, ehk siis teatrikunst, täiesti nii-öelda teisest valdkonnast. Siis ma läksin Erasmus tegema Saksamaale. Hästi kift kool oli ja seal koolis oli eriti kift tootedisaini osakond ja ma kuidagi nagu, noh, Erasmus on selline hea aeg, kus nagu natukene ka ringi juua. Vaadata. Ringi vaadata. Ei, ma tahtsin seda öelda. Ja pääsõnaga vaadata ringi, vaadata, mis mujal toimub. Ja ma sattusin päris paljusid aineid lõpuks sealt võtma. Ja siis ma kuidagi tabasin ära, et okei. Tegelikult mulle see valdkond nagu kuidagi istub võib-olla, et isegi veel paremini või nagu väga pakub huvi. Siis ma tulin tagasi. Sattusin natukene veel ka ekast nii-öelda, võibolla isegi nii-öelda pool kuidagi niivisi leti alt, nagu vaatasin ikka sinna tootedisaini poole. Kuni ma sattusin vabakuulajaks EKA ja EBS-i ühis siuksesse ainesse nagu ettevõtlus ja äriplaani koostamine, ma isegi mäleta, mis selle nimi täpselt oli, igal juhul seda andis Ülle Pihlak ja siis seal tuli nagu kindel otsus, et aga et see asi meeldib mulle nagu veel rohkem. Ettevõtlus siis, jah. Just, et see on see asi, mida ma nagu tõsiselt tahaks lähemalt vaadata ja uurida. Ja nagu kuidagi peas nagu sündiski sõike selge otsus. Siis sealt edasi ma otsustasin, see oli juba elukaaslasega koos, et me tegelikult läksime ka Erasmusesse koos, et sealt tuli ka see otsus, et millisesse kooli minna, me otsisime kooli, kus oleks olemas nii stsenograafia kui tootedisain, mõlemad oleks nagu heal tasemel, kõik muud jutud tegi valiku väga lihtsaks, väga vähe kool oli selliseid saadaval ja siis ühesõnaga pärast kooli lõppu tuli ka otsus, et okei, tahame prood koos teha. Mida teha koos? Bürood, disainibürood. Ja tema tänaseks on Eesti üks kõige, ma ütleks, kiftimaid noore põlvkonna disainereid ja disainiõppejõud. Et selles mõttes on noh tõesti. Kes ta siis on, ütle meile? Janno Nõu. Janno Nõu. Aga õige, tuleb kontrollida, et ei oleks mingi niisama sõike haipa. Ei, no kohe, Miikel vaatab kohe näo ära ja kõik järgi. Jah. No. Kompu. Kompu, nice. Igal juhul, jah, et oli siis see prootsus ja sealt jällegi asi, mis toimub väga palju teka lõpetajatega, ütleme need asi, mis kuidagi, mida sa võid tõlgendada, et oi, et nüüd ma olen nagu eluga kuskil halvas kohas, aga tegelikult üldse mitte. Võtsin ennast töötukassas töötuks kindla plaaniga, et ma nüüd tahan saada sealt ühe ettevõtluskoolituse ja startitoetuse. Ehk siis tollel ajal see oli mingisugune 4500 eurot või midagi sinna kanti. Sükke, mitte just nagu suur summa, aga jällegi sükse teenuse pakkumisega alustamiseks nagu täitsa soliidne tore asi.
ja see koolitus, see oli super asi, see oli fantastiline. See oli päris intensiivne, ta oli küllaltki suure mahuga, ehk siis kuskil kuu aega, tõesti 5 päeva nädalas, 8 tundi, kõik võimalikud siis ained, mis sul selle äriplaani nagu koostamiseks ja firma käivitamiseks vaja on. Personalijuhtimisest ja psühholoogiast kuni siis raamatupidamise alused, mingid IT-teemad, Ja siis, sa suutsid nagu omaks ka kõike seda võtta või pärast seda tundsid, et oh super, ma nüüd teen ettevõtte ja kõik asju oskan? No võibolla mitte päris, selles mõttes, et kindlasti seda ei anna võrrelda ainu sellega, et sa lähed MBA tegema, et selles mõttes ta oli sõike väga hea crash course, eriti kui sa oled tulnud EKAst. Ehk siis mina olin veel mingi super humanitaar ka olnud, ma olin eluaega arvanud, et ma kohutavalt vihkan numbreid ja no okei, ka ma matemaatikat siia ma nagu väga ei armasta, aga näiteks numbreid, kui selliseid ma olen nagu väga hakkanud armastama, Exceli tabelid väga armastan, et kuidagi ta ikkagi andis hea ettevalmistuse ja ta tegi selgeks mingid põhitõed, mida ma ei olnud enne umbes unes ka näinud. Ja ta antis ka tutvused tegelikult, et nii mõnedki nagu ettevõtjad, kellega me olime seal ühes rühmas, kuidagi nagu sa põrkud nagu nendega uuesti kokku mingites olukordades. Ja lisaks nagu üks asi viib teiseni, et see nagu viis ka päris huvitavasse kohta välja, et selle kohta Steve Jobs on oma selles hästi kuulsa Stanfordi kõnes rääkinud nendest punktide ühendamisest. Mm-hmm. Et sa ei saa alguses aru, mis see süsteem on, aga tagasi vaadates sa näed väga ilusti seda mustrit, et kuidas üks asi viib teiseni. Et just mõnda aega tagasi tegelikult käsin EKA tudengitele sellest samast teemast rääkimas, et mul on tunne, et ma praegu nagu refereerin uuesti, et mul isegi silmes nagu need slaidid, et kuidas need nagu punktid jooksevad. Aga igal juhul, läbisime koolituse ilusti, saime toetuse, kirjutasime väga toreda äriplaani. Väga vahva on veel see, ma tean, et seda sama plaani on paar korda mingid konsultantid toonud isegi näidiseks. Üks tuttav sai minu plaani nagu näidisena, et umbes, et jah, et võiks nagu sellise põhjalikuse astmega olla. Wow. Et see on nüüd hea näide äriplaanist. Aga kas äriplaan vastab ka päris elule ettevõtet alustades? Kus juures selles olukorras ma ütleks, et isegi jaa. Sellepärast, et tegelikult nii plaan oli lihtne, äri oli lihtne, kõik oli selles mõttes nagu väga basic. Aga kohe, kui asjaks läheb, siis enam ei vasta. Et alustades on nagu... Et siis kui sul on nagu äriplaanis firma nimi paigas, et siis registreerides paned sama nime nagu... Ei, ta on ikka natuke põhjalikum, aga selles mõttes, et seal olid isegi mingi maate blokk nagu neid nii-öelda alustamis tegevus ja kõike okay. Muud ja mingid väga esialgsed... prognoosid on nii kui nii oma etteema, aga selles mõttes, et esialgu, kui sa ütled, et see on su sihtrühm ja umbes nii sa hakkad toimetama, siis nii ta on. Et ta ikkagi ta annab sulle nagu hästi põhjaliku ettekujutuse ja teeb nagu, ta annab lähtekoha. Aga samas ta on ikkagi jube kohmakas asi ja nüüd startupide puhul ei ole nagu mis äriplaan, et see one pager aine. Et ta on kohmakas, ta peaks muutuma või ta peaks nagu olema oluliselt rohkem flexible, et meie nagu igapäevaselt põult just siis nagu sükkast kohmakat asja loomulikult ei kirjuta, aga jah, et mitmed nagu tõed tegelikult on ikkagi jäänud sealt ja finansprognoose. Mis siis saam hakkas, kui te tegutsema hakkasite? Tegutsesime. Me toetusest soetasime sellise toreda aparaadi nagu 3D Phrase, mis on siis... nagu 3D printer, aga et mitte sa ei pane materjali juurde, vaid sa võtad materjali ära, aga ruumiliselt saad nagu lõigata kesuseid toredeid asju sealt välja. Ehk siis, et meie pakkumine oli, et me pakkume disainiteenust, prototüüpimist, selle jaoks oli siis seda masinat vaja, graafilist disaini, sõike pisikene tüüpiline Eesti bürookene. Ja kliendid tulid, asi nagu toimis, kõik ilusti läks. Niivisi umbes mingisugune aastakene.
Siis meiega liitus Markus, kellega me täna Bolt Justeid teeme koos. Shoutoutu Markus, just. Kes on ka meil saates käinud saate pärast hiljem. Ärgi kuulata, kes veel kuulanud ei ole. Ja siis meil tegelikult juba nii-öelda vaikselt algabki Bolt Justeid lugu. Ehk siis sattusime tegema ühte disainikonkurssi. Ja selle käigus tuli meil interaktiivsete plakatite idee, millest siis kasvas välja Bolt Justeid reisiplakatite seeria. Ja nüüd kui natukene veel ajas edasi hüpata, siis plakatite asi nagu vaikselt kuidagi isenesest hakkas nagu kasvama, et me seal kui vaatasime, et ai, et see on niisema mingi tore sõike nagu hobivärk ja sõike kõrvalvärk ja fun, aga me leidsime hästi kiiresti edasi müüjaid, me saime hästi kiiresti palju meediakajastust ja asi nagu hakkas jooksma. Ja siis ühel hetkel, tänu sellele, et ma olin enne võtnud selle äriplaani koolituse, ma olin sattunud kuhugi automaatsesse listi ja siis tuli kutse liituda EAS-i ärimentor programmiga. Ja see oli nagu järgmine sõike nagu mega pöördepunkt või sõike nagu, noh, jah, sõike mega ambitsioonitaset muutev, ja no, tegelikult jah, nagu kõike muutev, sõike elu muutev moment. Et kõigepealt muidugi seal kõvasti papistasime, et issand jumal, et nagu raudselt kõik teised on mingid huge ettevõtted ja umbes, kui seal oli mingisugused need nagu lähtetingimused või ühesõnaga need kriteeriumid, millele sa pidid vastama, et siis umbes, et oi, et me ikka nagu üldse nagu ei sobi sinna hästi, et raudselt nad otsivad mingisuguseid insenere ja IT-firmasid ja ma ei tea mida, et nagu tuleb mingi loome ette võtta. Aga kokkuvõttes no ikka kandideerisime ja muidugi saime, et selles mõttes see on ka üks koht, kus nagu sa saad nii-öelda nagu ühte hirmu tõrjuda teise hirmuga, et ühel poolt see on see hirm, et sa mingi lähed sinna ja oled mingi täielik väike vend ja umbes kõik vaatavad, issand jumal, mis need kunstnikud ronivad siia. Aga teiselt poolt, kui sul on nagu ka hirm ilma jääda heast asjast, et siis noh, kasuta kõik enda tugevusena, et võta üks hirm ja nagu cancelda sellega teine ära. Et see jääb väga, väga õige otsus, et me sinna läksime. Ja noh, see juba viis nagu selle varem õpitud asja nagu täiesti uuele tasemele. Ehk siis täiesti süüdimatult teeks praegu veids reklaami EAS-ile, et kellel see võimalus täpselt, kellel see võimalus tekib, et kindlasti minge. Noh, muidugi eks see programma aja jooksul vist on muutunud, et ma võin rääkida nagu selle eest, et mis ta oli 2014-2015. Aga mis meile mäletan, nagu Markus rääkis ka, et nagu mingi hetkel tõesti need plakaitaks nagu nii minema, mäletan ise ka, kui lõpuks need olid nagu nii paljudes poodides ja kohtades, mida pole nägin ja siis lõpuks ma hakkasin nagu üldse mist Amazonis nägema mingi välismaalt sarnased asju, kuidagi see nagu läks väga, väga populaarseks ja mäletan mingi, et kunagi nagu, kurit, kas see oli saates, rääkis Markus seda või kuskil nagu lihtsalt, kui me kokku saime temaga mingisugusel, läksime külla midagi, et mingi, et see tunduski, et nagu, et noh, et sellega läheb nüüd välismaale ja sellega valutab maailma ja it's gonna be nagu big. Aga ta hakkas tegelikult päris palju muid tooted tegema, kuni üldse tuli 2020. Kuidas 2020 mõjus Bolt Justeile? No, arvan, et nagu ka teistele, et nagu sõike ämber jääb etkaele, et selles mõttes ikkagi päris hullusti. Aga meil oli õnne. Ja meil oli õnne, et me olime mingid otsused teinud ära juba enne korona algust ja me olime nagu omadega nagu hästi heas kohas. Ühesõnaga. Ja kõik see, mis sa rääkisid, on, et plakatid üle maailma, eks me tegelikult liikusime ka üle maailma, et eksport oli meil juba
suhteliselt niiviisi kiiresti hakkas kasvama ja plakatitega ta jõudis ka kuskil sinna 60%-ni, et suurem osa ikkagi väljapoole. Ja muidugi, mis see probleem oli, et mida ka sina nägid, et kui me alustasime, me olime ühed esimestest, kui me plakatitega eelmisel aastal nii-öelda sükse vahejoone alla tõmbasime, siis on sükka tunne, et umbes nagu kõik firmad ja vanaemad ja vanaemade kassid toodavad reisiplakateid, ehk siis see ookean muutus nagu väga punaseks. Ja teiselt poolt ka see, et eks maailm on ka muutunud, et me olime tegelikult juba mõnda aega nagu otsinud seda uut teemat või uut suunda. Et kui me pihta hakkasime, siis mul tunne, et reisimine tähendas inimeste jaoks nagu midagi natuke teistsugust, et mul tunne, et praegu see oleks natuke isegi nagu lahtisest uksest sisse murdmine, et kuidagi see on juba muutunud inimeste jaoks nagu sükseks enesest mõistetavaks või kuidagi, et see on nagu kuidagi sinu normaalse elu osa või miski nagu hästi vajalik. Igal juhul jah, et me olime otsinud seda mõtet, et kuhu nagu sealt edasi või, et mis see järgmine teema on, mis tegelikult oleks nagu ka vajalik või nagu oluline nagu, kuidas inimesi aidata, et meie point ei ole ju lihtsalt maailmasse tooteid juurde teha. Ja me jõudsime välja sinna, et natuke laiemalt küsida, et reisimine on üks osa heast elust, aga see on ainult üks osa, et mis nagu tervikuna, mida nagu hea elu inimeste jaoks üldse tähendab või nagu täiega elamine ja kuidas selle on jõuda. Ja me tükka aega kondasime seal ringi väga erinevate ideedega, et meil olid sellised bucket listi mõtted peas, et nagu mingid, mis oli tegelikult ka nii-öelda tagasipöördumine juurde, et see kõige esimene toode tegelikult, mis me kunagi selleks disaini konkurseks tegime, see oli sükke nagu meestele suunatud bucket list. Et me kuidagi jõudsime nagu natuke tagasi sinna, et jah, mingid asjad, mis nagu innustaks tegutsema ja seiklema. Aga noh, väga hea, et me ei jäänud nende mõtete juurde, et võid väga nõrgad mõtted tegelikult. Et jällegi testige inimestega, rääkige klientidega. Ja siis me jõudsime välja selle teemani, millega me praegu tegelema, ehk siis visioonitahvlid, vision boardid. Ja jällegi see on siis üks teema, millega mina olen varasemalt tänu sellele EAS-i mentorprogrammile kokku puutunud. Et see ei nagu üks valdkond, mis jällegi nagu coachingu maailmaga nagu kokku viis. Meil tekkis pärast selle programmi lõppu selline nagu väike gruppi coachingu sükke nagu rühmakene, kus me siis ühe hästi kifti mentori ja tunnustatud coachi käe all edasi õppisime nagu neid meetodeid. Mm-hmm. Ja tegelikult vision board oli üks meetod, mida tema meile õpetas. Nii et kui osad nagu võtavad vision boardi sükse hästi esoteerilise või hästi sükse nagu spirituaalse asjana, et siis minu jaoks ta on tulnud nagu ärimentorluse poole pealt ja coachingu maailmast. Aga noh, ma ei välista selles mõttes, et nagu ma ei näe, et seal peaks sükke mingi selge nagu sein või piir vahel olema. Et, aga kuidas teile õpetati seal mentorprogrammis seda vision boardi, et nagu mis selle eesmärk seal siis oli? No see oli nüüd mitte selles mentorprogrammis, aga sellises jätkuasjas, mis me oma vahel ise kokku panime selle coachi käe all. Et ikkagi see sama teema, mis oli üldiselt, et kuidas enda visioonis selgusele jõuda, et isenesest jälle nagu väga laialt levinud tööriist ka coachide hulgas ja nii-öelda väga nagu ilusti võtab nüüd positiivse psühholoogia nagu põhimõtted kokku, et nagu kujutleme ette seda ideaalset olukorda ja siis vaatame, kuidas selle poole liikuda. Mm. Aga miks sa arvad, et see toimib? Miks ma arvan, et see toimib? Mis sa mõtled toimimisel? No et
noh , et kui vision board , et noh , et toimimine peaks siis olema see , et inimene siis jõuab või liigub siin elu , ilus elu poole , et kui mu vision board'il on nagu mingid teatud pildi teel , siis ma toimimiseks loeks seda , et siis ma nagu mingi realistliku aja raames midagi saavutan nendest . kas see peaks olema , kas see on siis eesmärk või , või mis siis on eesmärk vision board'il ? See on eesmärk küll , teistpidi eesmärk ka enda jaoks asi selgemaks mõelda , et ma arvan , et väga paljudel nagu häda on selles , et punkt üks , et sa kunagi ei võta endale seda aega oma eesmärkide ja nagu selle visiooniga tegeleda . no okei , osad on nagu rohkem unistajad , osad vähem , aga kui sul on kiired perioodid , et siis sa ei võta selle jaoks aega või sa lükkad seda kogu aeg edasi . siis teine asi , see on natuke minu probleem , väga raske on valida . ma küll mingites asjades , mul on nagu lihtne otsustada , võib-olla nagu firma asjades mingid asjad on väga palju lihtsamad , aga just enda nagu isiklikud asjad , et ma kuidagi kujutan ette , et ma võiks elada nagu nii erinevaid elusid . ma võiks elada New Yorgis , ma võiks umbes mani ja lambaid kasvatada . no need , sa ei saa kahte asja korraga teha , onju . ehk siis , et vision board aitab sul enda jaoks nagu asju klaariks mõelda . ja võib-olla neid nagu erinevaid visioone siis võrrelda . Lisaks on ju , ta aitab meeles hoida neid asju , et ma tean , osad kritiseerivad umbes , et aa , mis mõttes , et kui , kuidas see oli sõnastatud , et kui sa umbes pead oma eesmärgi või unistuse välja kirjutama , et see on vist umbes , mis eesmärk see siis ikka on , et see, no, et see peaks nii hästi olema . ära läheb ja , et miks sa pead hoidma nagu meeles mingit eesmärki , et see , kui see on nagu sinu tõeline visioon , unistus , siis see on sul nii-öelda meeles ju . Tee see enda jaoks konkreetsemaks , pluss teine asi , minu isiklik vision board näiteks koosneb sihukestest väga nagu pikaajalistest asjadest , mingid asjad on midagi , mida ma tahan nagu elu lõpuks saavutada , mingid asjad võib-olla 5 aasta perspektiiv , midagi selle aasta jaoks ja siis hästi-hästi suur osa on ka harjumustel . ehk siis need on need asjad , mida sul tegelikult on vaja meeles hoida , sellepärast et no ma arvan , et kellegile meist nagu väga ei tule mingi uue infona umbes , et vett on vaja juua ja umbes , et nagu võib-olla , et nagu toitu võiks rohkem närida , enne kui sa selle alla neelad või ma ei tea , mingid väiksed jaburad asjad . või noh , või trenni tegemine , onju , et see ei ole nagu see asi , et issand jumal , oleks keegi seda mulle enne öelnud . aga no vot on nii , et kui nagu elu läheb kiireks , siis sa mingi hetk avastad , et oi , mul on meelest ära läinud  ehk siis see fookuses hoidmine minu jaoks on ka hästi oluline . oh , issand , neid asju on veel . see oli hästi huvitav , et sa ütlesid seda , et sa kujutad enda elu ette nagu siin-seal New Yorgis onju , aga kuidas sa siis lõpuks ikkagist nagu jõudsid selleni , et okei , et ma nüüd otsustan , et ma tahan hoopis nagu sellist elu versus nagu see , või sa ikkagist ei ole veel päris kindel , et äkki sa ikka tahad kuskil New Yorgis või tahad lambaid kasvatada ? no üldiselt praegu ma tunnen , et see , kus ma olen , et see on see , kus ma tahan olla , et selles ma olen üsna kindel . võib-olla mingisugused siuksed kaugema tuleviku asjad tegelikult ongi veel lahtised , et see on ka asi , kus siis mul on võib-olla natuke rohkem infot vaja , mul on võib-olla noh , sa muutud ka elu jooksul , et võib-olla on nagu , võib-olla tuleb sealt veel mingisuguseid muutusi või mingid väärtushinnangud muutuvad või kuidagi . ja et mõned asjad on lahtised , aga jah , mingi määrini ta ongi otsustamine selle koha pealt , et tegelikult sa võid ju kõike jääda nagu kahetsema või sa võid nagu ükskõik , mis valiku sa teed . tänapäeva maailm on selline , et nagu kui sa võiks ükskõik mida teha , siis ma arvan , et me nagu iga päev sul on mingi miljard väikest otsust , mida sa saaks teistmoodi teha . et mingi maani lihtsalt nagu vaimse tervise huvides lihtsalt otsusta ära ja stick with it . et sul on võimatu elada , kui sa kogu aeg nagu kõige puhul mõtled , et aga mis siis , kui ma oleks teinud nii , mis siis , kui ma oleks praegu seal . et no ja teistpidi jah , et nendes igapäevastes väikestes valikutes ka , et kuidagi hästi nagu ikkagi endast lähtuda või nagu hästi teadlik olla sellest , et mis on nagu need sinu enda väärtused , huvid , tugevused , muud asjad , et sa ei lähe nagu mingi
vooluga kaasa, vaid sa ei ürita kellegi teise elu elada, et kuidagi hästi iseendaga kontaktis olla. Mm. Aga sa just ütlesid, et oma vaimse tervise huvides, mm-hmm. et noh, sinu peale vaadates sinuga vesteldes, et sa tundudki nagu selline naisterahvas, kes ongi nagu hästi tugev ja ta ei anna kunagi alla ja võitleb nagu no matter what enda eesmärkide unistus sinu, aga kas sul on kunagi... Enese kindel ja rõõmsameelne ja selge. Ja... Täpselt nagu noh. Aga et kas su elu ongi alati olnud siis selline nagu, kus sa võtad kodus ostu, teed ära nagu boom järgmine eesmärk või on vahepeal olnud ka selliseid madalamaid seise? Absoluutselt on olnud, et selles mõttes, et kui rääkida sellest, et mis pekkis on, mis pekkis on olnud, siis jah, on olnud nagu väga, väga konkreetne aeg, kus absoluutselt kõik oli pekkis. Jah? Jah. Ehk siis depressioon. See olukord, kus ka kõige nagu toredamad, tavalisemad olukorrad, kõik asjad, kõik tekitab selle olukorra või tunde, et nagu nüüd kohe kukub taevas kaela, mitte miski ei paku rõõmu, mitte miski, mitte midagi ei taha teha, mitte kuskil ei taha olla, lihtsalt tahaks maa pealt ära kaduda. Et selles mõttes, et kui ma mõtlesin, et teha, et vaimse tervise huvides, et seda ma mõtlen täitsa tõsiselt, et see on ka üks asi, mis on nagu tänaseks võibolla nagu kõige suurem motivaator üldse hoida nagu häid harjumusi, hoida headest rutiinidest kinni ja nagu kogu aeg vaadata, et just nimelt, et sa ise endale nagu kuidagi ei tee nagu liiga, jah. Aga millal see oli? See oli... tegelikult see on ka hea küsimus, sellepärast, et see ei ole nagu mingi lüliti, et umbes, et klõps, jee, depressioon. See asi, sa ei saa aru, millal see täpselt algab. Ja selle koha pealt, et mis puudutab sellest nagu tugevust ja seda, et ei, ma saan hakkama alati, et see võib selle asja teha tegelikult palju nagu salakavalamaks, et minu puhul see on nagu väga minu lugu, et kui nii viimase võimaluseni sa ikka veenad ennast, et ma siin lihtsalt olen natuke väsind ja et ei noh, et ega tegelikult ju, et tegelikult ei ole ju midagi häda ja et umbes, et ei hakka siin neid arste tülitama, et ma olen teistel on mingid päris probleemid ja et umbes, et teadagi, kui pikad need järjekorrad on ja umbes, et mis ma siin ikka maksumaks ja raha raiskan, et raudselt ei ole mitte midagi. Aga et selle jaoks sul peavad olema inimesed kõrval, kes ütlevad, et kuule, et sa ei ole nagu sina ise või et nagu, et see on sul kestnud nii pikalt see siuke mitte heas kohas olemine, et tegelikult ikka ei ole okei. Ehk siis ma ei tea, millal see pihta hakkas, aga see otsus, et ma ikkagi uurin asja, et kas ikka on kõik hästi või äkki ikka tegelikult ei ole, et see oli 2016. Ja et ma olen ka seda küsimust tegelikult kuulnud mitmetelt inimestelt, et miks inimesed üldse nagu lasevad asjadel nagu nii kaugele minna, et umbes, et miks inimesed kas nagu töötavad läbi põlemiseni või miks inimesed kukuvad kokku või et miks keegi nagu enne kuidagi ei otsi abi või nagu ei võta asja ette. Et ma selle koha pealt nagu jah, väga, väga jälle tunnen ennast ära. Ma väga loodan, et kui keegi kuulab ja sealt tuleb nagu midagi tuttavat ette, et siis jumalast, kui praegu kas või üks inimene veel nagu õigel hetkel asjaga tegelema hakkab, siis mul on tunne, et nagu see rääkimine on 100,000 kordselt ennast ära tasunud. Kuidas see sinu jaoks nagu välja nägi või mis see siis nagu, mis siis ikkagi valest oli, mida see tähendas sinu jaoks, sinu elus? Ja mis see nagu, mis üldse viis nagu selle, et mis su elus nagu siis toimus, et see depressioon nagu see nagu oli jäldis siis nagu tekkima. No ma arvan, et üks asi kindlasti seal on mingid geneetilised komponentid ja sellised eelsoodumused, et ega ei peagi midagi väga nagu drastilist toimuma ja
ja noh , eks teine asi oli kindlasti poolt justega nagu kasvav sihuke töötempo , kasvav stress , kindlasti nagu harjumused läksid nagu siukseks , noh , ütleme nii , et liiga pikad tööpäevad , liiga vähe nagu siukest enda toetamist , hobidele liiga vähe aega tõenäoliselt , noh , eks trenn , toitumine , uni , kõik asjad on ju , et see on sihuke . no hea vundament . täpselt , üks asi hakkab kuskilt natuke viltu kiskuma ja no ülivähe on vaja , et nagu asi , jah . aga selles mõttes , et jaa , et ma usun , et eks seal on ka mingisugused jah , siuksed eelsoodumused ja võib-olla ka nagu kuidagi isiksuse tüübid , sellised asjad , et kuidas ta kellelgi välja lööb või nagu kuhu maale ta läheb . aga kuidas see välja nägi ? no erinevatel päevadel erinev , et sihuke ühte tunnet ma kirjeldaks nii , et sul on nagu mingisugune hall kott pähe tõmmatud , siis värvid on täiesti maha keeratud , sihuke tunne nagu lihtsalt ujuks mingi halli tati sees kogu aeg . Sihuke kohutav väsimus , kohutav tahtmatus asju teha , aga samas , kuna sa oled onju mingi power woman , siis sa teed . ja see nagu , sa ei küsi , sa lihtsalt teed , sa teed veel pikemaid tööpäevi , sest et kõik võtab rohkem aega ja sa lihtsalt teed ja teed ja teed . Sa ei tunne rõõmu enam nendest asjadest , millest sa enne tundsid . Sa ei taha teisi inimesi näha , ehk siis . aga sa ütlesid nagu reaalselt inimestele , et no ma ei taha teid näha või sa kuidagi vältisid mind või ? kõige lihtsam on , et selles mõttes , kui sa oled väsinud , et see ei ole isegi see , et sa ei teadvusta endale , et sa ei taha inimesi näha , vaid kui sa oled lihtsalt nagu , kui sa jõuad nagu õhtul pärast tööd koju , sa oled lihtsalt sent surmale võlgu . mis sa siis nagu noh , sa lihtsalt oled väsinud mingi paar aastat . mul on üks teemaline küsimus . miks sa arvad , miks sa räägid praegu vormis sa ja mitte mina ? Hea küsimus , võib-olla ma olen nagu natuke kuidagi distantseerinud ennast nagu sellest perioodist , et mul on natuke võib-olla tunne , et ma kuidagi nagu vaatangi ennast sealt kõrvalt , et nagu ahah , okei okay, , selge , ta oli selline ma ei ole kindel , hea tähelepanek . Igal juhul ja siis puhkepäevadel jällegi võis tabada sihuke noh , hästi suur ärevus , et niikaua , kuni sa saad ainult tegutseda ja nagu et sa tunned , et sa nagu vähemalt nagu üritad kõike muuta , kõike nagu edasi viia , et siis see hetk , kui sa peaks puhkama , et no, siis on nagu noh , täielik hullumaja , et sa lihtsalt nagu sa ei suuda üldse kuidagi mingis kasendis olla et see on võib-olla nagu kõige ebameeldivam osa sellest , et kui sa oled lihtsalt väsinud , siis noh , okei okay. Mis veel ? Ütleme nii , et ma ei ole kunagi mingi tohutult suur nutja olnud , aga noh , oli ka mingeid siukseid episoode ja siis loomulikult valida ikkagi mingi koht , mis on nagu võimalikult nagu , võimalikult pöörane , et võimalikult nagu kuidagi avalikult väga valede inimestega ja nii-öelda nagu väga-väga siukse wow. nagu aplombiga . mõtlen , mis et mitte veel. Nagu , et kui siis juba see nutt on vaja ära teha , siis mitte kodus nagu kuskil turvalises mehekaisus , vaid mingi keset mingit ärikohtumist umbes . ei noh , mis iganes , ei selles mõttes jah , et kus sa lihtsalt nagu surud alla ja siis mingi väga nagu noh , pinge olukorra peale mingi nagu lendab laiali , jah . et selles mõttes , et ma usun jah , et eks ta on üsna sihuke tüüpiline lugu sellest , aga selles mõttes , et ta ei olnud midagi sellist , mille kohta ma ei saaks endale öelda , et see on mingi mööduv asi või et praegu ongi lihtsalt natuke raskem periood , et sa suudad iseennast väga hästi veenda , et nagu aga et elu ongi ju raske või et nagu ega see ettevõtlus ei olegi kerge asi . ja lihtsalt sul on vaja , et ütleks kõrvalt keegi professionaal , et kuule , elu ei pea kogu aeg raske olema . tegelikult on elu kohati jumala ilus ja tore ja kõik on väga hästi . aga jah . aga mis see sinu jaoks oli , mis sind nagu lõpuks pani ikkagi pöörduma kuskil , et kui sa nii pikalt olid endale nagu leidnud neid vabandusi , et miks see on mööduv , miks ei ole hullu midagi , et siis mis muutus ?
No mul oli kõvasti õnne, et mul on tuttavate hulgas mitmeid arste ja see tekitas selle olukorra, et ma sain sellest nagu väga neutraalselt umbes sõbranna köögi laua taga rääkida noore psühhiaatriga, et kuule, nagu probably it's nothing, tõenäoliselt nagu umbes, et nagu sa ütled mulle ka, et kuule, et lihtsalt ma ei tea, võta paar puhkepäeva ja noh, katsu normaalne olla, aga tema reageeris täiesti teistmoodi, ütles, et ahah, et tõenäoliselt on küll probleem, et ma panen sulle aja kinni, tule teeme testi, saame väga täpse ülevaate, mis sul täpselt toimub ja umbes, et nagu, et ära sina sellepärast üldse muretse, et Eesti maksumaks ei jää sellest nagu vaeseks, et kui sa nagu tuled mulle vastuvõtule ja siis jah, et niivisi nagu läbi, ma ütleks, et hea õnne sellepärast, et paljudel nagu sul ei ole seda sükkest nagu pehmet nagu stardikohta või siis, et kui tõesti nagu asi läheb hulluks, siis palju õnne, sa kõigepealt 5 kuud ootad oma seda vastuvõtu aega. Et selles mõttes ma väga soovitaks ka, et perearstid on ka ühed inimesed, kellega on väga okei nagu sel teemal rääkida, et päriselt. Jah, ja perearstid kirjutavad ka ilusti rohtusid välja ja saadavad psühholoogi juurde, et väga, väga okei, et veel üks põhjus, miks nagu perearstiga võiks head suhted olla, et tegu võiks olla nagu üks toreda ja kompetent, pädeva inimesega täpselt, just. Aga mis sina hakkasid tegema see siis reaalselt, et nagu muuta seda, et muuta ennast, et töötada sellega? No esiteks kõigepealt leidsin endale psühholoogi ja mul oli ka nagu hästi kuidagi see uskumus, et ei, et siin nüüd ümbes hea sõnaga ikka saab kõigest üle ja et ei, et mina rohtusid võtta ikka ei taha ja et psühholoogist piisab ja siis selgus, et no, ei piisa tegelikult. Paljude jaoks võibolla okei, aga jälle kasutan seda eetriaega, et võtta inimestelt rohtud osa sirmud maha. Et kuidagi tundub, et issand jumal, see on mingi õudne keemia, see on raudselt tekitab sõltuvust, umbes, et see näitab seda, et umbes ma ei saa ise hakkama või et nagu või noh, ühesõnaga jah, et umbes, et mul on mingit kõrvalist abi vaja või umbes, et see on nagu miski asi, mis nagu tuleb kuskilt väljastpoolt mind või midagi sellist. Aga tegelikult nagu mitte ükski neist asjadest ei pea paika. Et esiteks ei tekita sõltuvust, unerohud tekitavad sõltuvust. Need on need asjad, millega peab ilgelt ettevaatlik olema. Et ärge võtke heast peast kunagi unerohtu. Aga kui teil on vaja nagu tekitada endale nagu see aken, kus enesetunne ja meeleolu ja kõik on piisavalt hea, et sa üldse jaksaks ise endaga tööd teha, siis on väga, väga, väga okei seda nagu tabletraviga toetada. Siis see tunne, et nagu, et see on mingi keema või mingi võõras asi, et see nüüd, ma nüüd ei taha mingi väga siin mingi neurofarmakoloogide territooriumile ronida, aga jälle, et need uue põlvkonna rohud, siis näiteks see sama sertraliin, see on siis asi, mis tegeleb nende hormoonidega, mis sul nii kui nii, või kemikaalidega, mis sul nii kui nii ajus olemas on, mida aju ise toodab, ja ta lihtsalt teeb nii, et serotoniin, mis on sinu nagu õnne jaoks väga-väga oluline komponent, lihtsalt sinu ajus natuke kauem ringi tiirleks ja nii kiiresti tagasi ära ei imenduks. Ehk siis aju ise toodab, rohi lihtsalt vaatab, et see natukene kauem seal saaks hängida ja boom, tulemus on see, et meeleolu on nagu täiesti teises kohas. Ja miks ma üldse nagu oskan kuidagi välja tuua seda, et umbes, et nagu varasemal perioodil nagu värvid olid maha keeratud, sellepärast, et nagu see rohtude toimimine, see oli nagu küll nagu noaga lõigatud, et see oli, no see ei täiesti sõike trippi kogemus selle koha pealt, kui nagu nii-öelda värvid tagasi peale läksid,
et ma mäletan nagu sinine värv oli siuke eriti tugev, ütleme nii. Päriselt? Jah. Et kindel see või? Mida sa ikka tegid see? Täiesti kindel, sinine mida tegin. Sinine läks nii tugevaks, kõik oli sinine. Ei, kõik ei olnud. Kõik ei olnud, aga need asjad, mis olid, need nagu fucking särased. Oh, ehk siis wow. Sisse saad sest vahest aru, et okei, mul ikka midagi oli nagu ikka väga, väga off. Ja no sellest ajast alates nii-öelda, kui värvid on säranud. Aga kas sa, mida sa hakkasid oma elust teistmoodi tegema? Et üks asja on see, et tekitad need rakene, aga teine on see, et muuta päriselt oma harjumusi. Jah. Selle koha pealt, jah, kõvasti muutsin harjumusi. Ja noh, lisaks sellele ikkagi see psühholoogi moment. No sellest ma mingi super pikalt ei tahaks rääkida, aga jällegi, et seda mitte alahinnata. Et mina käisin sellises asjas nagu KKT, ehk käitumuslik kognitiivne teraapia. Ja see on ka nagu kõige tavalisem ja loetakse kõige efektiivsemaks. Mul hullult vedas jällegi, ma sain maailma kõige armsama ja toredama psühholoogi. No tõesti, lihtsalt täiesti second mother. Et see, ka see võib olla niivõrd tore kogemus. Ja kuidagi nagu kogu see protsess kokku kestis umbes 2 aastat. Ehk siis mina loen seda enda nii-öelda lisahariduseks, et mul oli kõvasti iseseisvat lugemist, mul oli iseseisvat kodutööd, koha peal tegime tööd, see oli nagu sõike väga hästi struktureeritud, umbes, et tegeleme uskumustega, tegeleme skeemiteraapiaga, tegeleme mingite mõttemoonutustega, väga nagu, no minu jaoks väga hästi sobib enne see õppimiskomponent, et sul on tunne, et sa reaalselt õpidki midagi uut juurde, plus teine asi, et kõik praktikasse, kõik nagu ja strateegiliselt järjekorras. Just, täpselt. Eks siis kõik uskumuste poole pealt, jah, see, et sa näed ära, kui sul mingisugused süksed ennast kahjustavad või enese kindlust kahjustavad, süksed negatiivse minapildi mõtted tulevad vahele ja siis sa nagu hästi teadlikult segad neile vahele, pead päevikud selle kohta, kirjutad mingid nii-öelda tõenäosusprotsente, okei, mul tuli selline mõte kui realistlik see tegelikult päris maailmas on, kas mul on mingid vastu tulevaid fakte, millegi vastupidise kohta, nii edasi, nii edasi. Et see oli see pool. Ja siis muidugi harjumused, et minu jaoks kõige olulisem moment seal on trenn, sellepärast, et liigutamine on põhimõtteliselt sama efektiivne või efektiivsem kui rohud ajukeemiale. Et see lihtsalt on nii kohutavalt tugev mõju. Et see ei pea olema midagi üüratult suurt, et selles mõttes, et nagu, noh, kui keegi nagu käsib mul lõuga tõmmata, siis nagu, noh, ei tõmba enne, et mingi põkk ei ole, aga point sees, et tõesti trenn iga päev, kas või 15 minutit, mingit väikest hiiti, mis iganes, aga iga päev, et väga hea abimees on enne, et kellad, sa ei saa tegelikult isegi aru, eriti mingi karantiini ajal, kui palju sa päeva jooksul liigutad või ei liiguta. Oi jaa, kui vähe. No võt, ehk siis super, kui sul on miski, mis meelde tuletab või kus sul on jälle nagu see ülevaade ja sa ütled lihtsalt, et noh, enne magama ei lähe, kui on ringid täis. Et ma isegi ütleks, et ma on nagu trenni mõttes on nagu iga, ma on nagu sellised nagu eri funktsioonid või nagu iga asja jaoks on nagu mingi väike oma trenn, et on puhtalt siuke nagu jõud liigutamine tervis, on siis karantiinist alates oleme kodus ja Annoga teinud hiiti. YouTube kubiseb kõik võimalikest toredatest videotest. Eriti tore siuke kategooria nagu apartment friendly, ehk siis, et kus sa ei pea liiga palju hüppa, muidu hiidis on hästi palju kasvasid hüppeid asju. Mul lihtsalt tunne, et ma ei saa nagu naabrite vastu nii nagu halb olla. Me Jenniga olen vahepeal lootnud selle peale, et see vana vene täidi on kurteäki lihtsalt juba. Sest no, kuna me trenni teeme ja noh, jälle see nädal muidugi me olen nüüd teinud. Eelmine nädal tegime korralikult. No ja kui sa kell 6 hommikul lihtsalt täiega hüppad, no, täis kükist hüppad, Matti tõis otsa nii kiiresti kui jõuad. No, aga on olemas täiesti nagu see apartment friendly kategooria. Issa, kui lahe.
Okei, okay, siis... Ma pean üles kirjutama. Siis on teine teema on sellised, mulle natuke nagu vaimsema poolega, ehk siis joogat olen teinud omal ajal. Esimest korda elus ma tegin joogat tegelikult 8. klassis. Et mul kuidagi hakkas nagu hästi vara see periood pihta, siis kuidagi läks üle, et nüüd ma ei ole joogat hästi kaua teinud. Aga vahepeal tegin taijid, siis tegin shindood. Shindo õpetaja kahjuks pani ameti maha, et selle pool, see pool on nagu natuke katmata praegu. Siis on puhtalt ärevuse vastu. Ma ütleks, et on jooksmine kõige parem. Mm. Et kui sul on ärevus, sisuliselt on ju fight or flight moment. Mm-hmm. Kõige paremini aitab, kui sul on tunne, et sa saad seda nii-öelda põgenemist läbi teha. Otseses mõttes lihtsalt jooksed peaklaariks. Mõnikord on rohkem fight tunne. No siis on mingit hiit on võibolla rohkem sinna poole või mingi isegi kickboxingu mingisugune suuke. Et kuidagi sa pead nagu tundma, mida nagu keha küsib või mis see emotsioon on või mis reaktsioon. Kui palju sa katsetasid enne, kui sa said, leidsid, et okei, okay, et hiit toimib mul nii jooksmine, et on selle jaoks nagu hea, et kas sa enne katsetasid hästi palju erinevaid? Põhimõtteliselt jaa, sest ma olen nii kui nii terve elu hullult nagu hobisid ja trenne vahetanud, et selles mõttes see kuidagi hea nagu selgub töökäigus, et ma kõik võimalik asju nagu proovinud elu jooksul. Aga siis veel puhtalt tervise mõttes on taliujumine. See ka kõlab nagu mingi ilge klišee juba, et umbes, et kui see ei ole ettevõtja ja taliujuja, et see, mis inimene sa oled. Aga see on jällegi nagu see on selline endorfiinipauk, et see on lihtsalt nii kohutavalt õnnelik, kui sa sealt veest välja tuled. Mm. Mõtugi no kipitad, torgid, aga siuke no täielik kokteil on peas. Ja siis on purjetamine, see on muidugi hooajaline suviti, aga selle kohta on Tiit Pruuli on hästi öelnud, et kui sul on nagu kõrge stressi ja kõrge vastutuse all inimene, et siis talle ei sobi passiivne puhkus, et talle põhimõtteliselt talle ei sobi kuskil nagu rannas vedelemine, sest et nagu sa ei tule sellest nagu stressist välja, ehk siis sul on vaja midagi, kus sa mis nagu haarab aju nagu täiega endasse ja purjetamine on see asja, et kus sa nagu sa ei saa sekunditki mingit muud asja mõelda. No okei, okay, kui on nagu mingi tuulevaikse ilmaga lähed niisama tiksuma merele, see on teine asja, aga me käime võistlemas. Mm-hmm. Ja siis seal on tõesti nagu, noh, kohati nagu võib veel pingelise olla, kui see tööpäev. See on üks kõige strateegilisemaid lähenemisi trenni tegemisele, mida ma kunagi kuulnud olen, nii et see tundub, et see... Paganama Cliftoni või Kallupi test sinu puhul nagu väga pidas paika. Aga mis olid mõned need uskumused või see nii-öelda see self-talk, mis sul mm-hmm. oli, mida sa pidid ümber muutma? Kas sa mäletad, oli ka mingi mõni üks, mis oli tugevam kui teine, millega sa pidid pikalt võitlema? Ja ikka. No võibolla... Need oli palju, need oli tõesti palju, et üldine siuke arusaam sellest, et kuidagi nagu, et ma ei ole nagu isegi väärt seda, et nagu asjad hästi läheks või et nagu mul on midagi viga, see oli vist põhiline, mul on nagu midagi viga, et kuidagi selline tunne, et ma olen nagu kuidagi põhimõtteliselt nagu kehvem. Igas mõttes, et ala, astud ruumi ja siuke tunne, et sul on juba umbes peakohal on silt, et nagu loser, don't talk to her. Et siuke tunne, et nagu, issand jumal, mul ei ole umbes õiget ettevalmistust. Ma siin tulen oma eka taustaga umbes, et kuidas ma üldse mingiks ettevõtjaks saan. Ma ei oska, ma ei saa, mul on nagu... sada häda ja kuidagi ja võibolla, et ma ei ole isegi väärt seda, et kõik lõpuks hästi läheks. Wow. Et siuke, lihtsalt siuke tunne, et nagu jah, et nagu et lõpuks läheb nii kui nii raudselt nagu täiesti pekki.
mis on alati tore, kui Pekki läheb, siis saab saates rääkida, aga lõpuks me ikka tahame, et läheks hästi. Aga mida sa endale siis ütlesid teistmoodi nüüd, kui sa hakkasid seda nii-öelda ennast ümber programmeerima, mis sa siis ütlesid selle peale, et kui sa tuli jälle see mõte, et ma ei ole seda väärt, et minuga ei pea hästi minema? Mida siis öelda endale? Tead, ma ütleks, et mõnes mõttes... Ja see oli natuke pikem protsess, et seal oli kasuguseid vahe juppe, et võibolla nagu päris nagu sealt, et kus sul on tunne, et nagu, noh, et nagu, et midagi on ikka väga viltu, et seal võibolla nagu kohe ei aita see, et umbes lihtsalt ütled, et kuule, kõik on jumala hästi, et see on nagu, jah, et see on natuke nagu pikem töö. Et ühelt poolt... Ja ma arvan, et päris oluline on tegelikult, et sul seal oleks mingisugune psühholoog nagu kõrval ja kannatust hästi palju lugeda näiteks ja just nimelt teha neid nagu väikseid tähelepanekuid ja neid pisikesi vahele segamise. Et noh, üks esimene asja, mida endale saab öelda, on kindlasti see, et ma olen piisav ja kuidagi hakata nagu märkama rohkem neid tugevusi enda puhul. Selles mõttes ütleme nii, et ma küll ütleks, et eelmisel aastal see, kui see tugevuste põhine juhtimine nagu meie jõudis, et ma olin selleks ajaks küll nii-öelda vihmakäest rääst alla juba saanud, et kõik oli põhimõtteliselt hästi, aga et ma tunnen, et kuidas see on nagu ka veel tegelikult kõik nii palju paremaks teinud, et sa saad aru sellest, et inimesed ongi erinevad, et sa hakkad märkama seda, et nagu okei, see ja see asi ei ole minu tugevused, et ma küll väga imetlen seda teiste inimeste puhul ja nad on nagu ülikiftid ja kohutalt ägedad ja võibolla ma ei tea, mida saaks nõus andma, et neid teisi asju saada, aga sa saad aru, et nagu noh, sinu top 5 koosneb samamoodi sellest viiest, sul ei mahu sinna rohkem, sa ei saa kõike teha ja kõike olla ja siis hakkad rohkem väärtustama seda, mis sul olemas on. Et see on hästi oluline ja noh, teine asi ka see, et kui sa oled nagu hästi maganud, hästi söönud, trenni teinud, sul on nagu kõik need õnnehormoonid on nagu hästi korras, siis tegelikult sul tuleb selliseid mõtteid ka oluliselt vähem nii kui nii. Et sa ei pea nagu nii kohutavalt võitlema selle teemaga, vaid sa tõesti, see on nagu, ongi, sa vaatad peeglisse ja mõtled, et issand jumal, jumal on tore inimene, jumal on normaalne inimene. Muidugi, issand jumal. Vundament, noh. Vundament, jah. No kuidas siis nüüd tulles tagasi selle 2020 juurde, et kuidas see siis pani teid proovile, et sa olid nagu elus ise ennast need peast korda teid juba rohkem. Ja. Keha oli rohkem paigas, ettevõttes on ju asjad juba lendasid, välismaal eksport. Mis need kõik need väljakutsed siis tulid, kui 2020 peal hakkas? No laksaki põhimõtteliselt, kui karantiin algas, siis olid meil kõik edasimüüjad ka kinni, nagu laksti päeva pealt. Kõik poed pandi kinni? Kõik poed põhimõtteliselt pandi kinni. Ja et mitte ainult Eestis, vaid sama jama tegelikult toimus ka mujal. Et isegi kui pood tehniliselt võttes oli lahti, siis ega see ju ei tähendanud, et seal oleks ühtegi klienti käinud. Et selles mõttes meil tõesti selles aastas see jäi kuid, kus meil käive langes isegi miinus 80%. Wow. Mitte küll iga kuu puhul, et kokkuvõttes, kui ma natuke niivisi arvutan peas, kevad oli kõige keerulisem, aga mis oli meie jaoks oluline, et me olime selleks hetkeks juba palju varem ostnud vastu otsuse, et me liigume vision boardide poole. Meil oli tegelikult üks kõige kiiremaid aastaid, et kui paljud nagu tõenäoliselt jäid lihtsalt paremaid aegu ootama ja tegelesid kärpimisega või läksid nii-öelda süksesse nagu defense mode, siis meie puhul meil oli nagu all in uut toodet arendada ja me tegime tegelikult väga kiires tempos tööd. Ma ütleks, et me tegime poole aastaga ära mingi 2 aasta töö. Et me selles mõttes me panime hullu ja kui sul on nagu
sul on hästi selge siht silmes, sul on tempo peal, sa tohutult usud sellesse, mida sa sel hetkel teed, plus sa saad väga head tagasisidet esimestelt klientidelt ja sul on nagu jälle kuidagi sõike hästi hea struktuur, et ma ütleks, et me ei ole ka kunagi tootearendust nagu nii süsteemselt enne teinud. Me oleme enne ka süsteemsed olnud, aga see kord me ületasime ennast, et vaata, kui mu see elukaaslane on disaini õppejõud, siis ta vahepeal ka kõrvalt nagu noh, konsulteeris meiega, vaatas, kuidas mingid asjad lähevad, paaris kohas nagu soovitas, et okei, proovgi seda metoodikat ka. Ja siis saime kiita hullult, et kuulge, kutid, see kord nagu, et muster näide, et noh, et tõesti, et umbes, et nii peabki arendus tegema, et me oleme hästi, hästi metoodilised. Et see korona, mis see juhtus nagu selles mõttes nagu nii kiiresti, et noh, järsku nagu see tuli ja järsku pandi kõik kinni, et kas teil, noh, et kas sa seda algust nagu mäletad või et kas te pidite tegema, ma ei tea, mingi kriisi olukorra koosolekuid või kas te pidite, kas sa siis pidid kasutama mingid teatud strateegiaid või mingid meetodeid, et kuidas nüüd nagu, kuidas vastu seista sellele, et kuidas võtta otsused vastu, sest kõik otsused, kõik plaanid, mis te teinud olite, oli ju väärtusetud nüüd mõnes mõttes. Või no okei, mitte selle uue tootarendus. Mitte uue tootarenduses, jah. Aga no esimene asja oli see, et jälle meeleolu hoida üleval. Et selles mõttes, et kui inimesed nagu langevad emotsionaalselt halba kohta, siis on nagu tuksis. Ehk siis, et minu jaoks oli väga oluline see, et moraali üleval hoida ka teistel. Et selles mõttes nagu igast kriisist ju tegelikult algavad mingid järgmised edulood. Ehk siis väga oluline on see, et sel hetkel, kui teised tegelevad kahjulet likvideerimisega, siis sina põhimõtteliselt juba oled nagu paar kuud või paar aastat nagu oma mõtlemisega sellest ringist ees. Okei, natukene tegime loomulikult sellest nagu kahjude likvideerimist ka, et ikkagi kus seal oli enam vähem võimalus kas natukene üüri tingida või sellised asjad, et noh, nii-öelda lihtsalt endale nagu elu natuke lihtsamaks teha. Aga jah, et muus osas me vaatasime, et me ei sattuks nagu paanikasse ja et ei hakkaks rabelema, rahmeldama ja mingisuguseid selliseid nagu käigu pealt otsuseid tegema või sellesse nii-öelda valesse otsustusmoodi ei läheks. Sa tõid väga head aspektid tegelikult välja, et just, et emotsioon ja moraal on olulised, mitte paanikasse minna, nagu väga head pointid tegelikult, mis kehtivad ükskõik missuguse kriisi osas, aga kuidas siis nagu teha, kui näiteks sina kui juhina, kuidas sa hoolitsed sellest, et see ei läheks nii? Kas mõtlen, mis ma siis tegin? Ja no meil oli koosolekuid. Ja no näiteks, kui ma mõtlen meie assistenti Brenda peale, et tõenäoliselt tema jaoks näiteks võiks karantiin olla hoopis teistsuguse nagu tundega kui mulle. Et jällegi tulenevalt sellest, et kui erinev on nagu meie taust või kui erinevad on meie need tugevused, et ütleme nii, et tõenäoliselt mina nagu saan väga palju lihtsamini hakkama soolo olukorras kodus toimetades, et mul ei ole nii palju vaja võibolla selles olukorras nagu seda suhtlemist või teiste inimeste nii-öelda kohalolu, aga et selles mõttes, et tema pärast ma nagu tegelikult muretsesin tol perioodil küll, et kas tal on kõik hästi, kas kõik on nagu korras ja joone peal, ehk siis üks asi on ka lihtsalt see, et see nii-öelda inimlikult oled olemas ja ütled, et kas sul on kõik hästi, räägime. Aga teine pool see, et kui sul on see plaan olemas ja sul on tegelikult graafik on nagu tihedalt täis, sul on väga kiire periood tegelikult, siis keegi tiimist ei jõua nagu rumineerima hakata. Et selles mõttes nagu et sul on jah, sa kogu aeg tead, mis see järgmine samm on, sul on selgelt paigas, mis hetkel me lanseerime, selle nimel käib kogu töö ja väikeste võitude tähistamine. Eks siis jälle seal kogu see
klientide testimise teema, et ühelt poolt see aitab sul nagu väga hea toote välja tuua, ehk siis sa teed täpselt seda, mida neil vaja on, sa lahendad mingid errorid ette ära, aga teiselt poolt jällegi nende tagasiside on ju tegelikult kütus tervele tiimile. Ehk siis selle jagamise koha pealt ei tohi nagu kunagi kitsi olla. Ja, ja see on meil siia maani väga tugevalt töös, et võitude jagamine, kuni mingite pisikeste asjadeni, ala, ma ei tea, mingi pood umbes võttis meid sisse, mingi see asi sai lahendatud, mingi klient umbes jättis meile mingi elu review. See on see teema, kus meil on kokkulepe, meil on eraldi Slacki channel selle jaoks ja meil on kokkulepe, et nagu sellised asju me jagame ja et see on oluline, et me mäletaks seda. Väga hea point. Kusjuures ma tunnen, et see on üks asi, mis meil näiteks tiimis nagu puudu on natuke, see, et nagu ongi see, et üks asi, see on nagu võimalu huvitav, et jah, et kui on väga nagu raske seis, näiteks korona aasta, kus võib nagu tõmmata tempo maha ja moti maha, siis tegelikult see, et teha kiire plaan on ja päevad täis pukkida, siis sul aega kassida lihtsalt, aga sellega peab juhtuda see, et sul ei aega täpselt samuti tähistada, et me teeme vahepeal ka lihtsalt niimoodi, et noh, üks arendus teise järgi, üks kliendimure lahendud, teine lahendud, kolmas lahendatud, tal on see probleem, teeme ära, toda arendust vaja, siis sa vaatad nagu mingi, noh, kaks kuud hiljem sa vaatad selja taha, et tegelikult on jõhkrad palju asju tehtud, aga sul on see tunne, et sa oled lihtsalt nagu ainult rattas olnud. See on kurat, jah. Peab tegema channeli. Venitlemise channeli. Jah, ongi. Cheers on meie channeli. Cheers, me. Jumale, cheers. Love it. No, cheers channelit. Näe, ma, kuule, täitsa pekis saatele, et tuleb kinda cheers channel teha. Ai, no, pärast teen, maksu praegu tegema. Praegu ei ole iga aeg. Aga sa oled päris palju mainik, et see Vision Board oli siis ühesõnaga selle 2020 aasta nagu see projekt, mille te ära tegite, mis mõnes mõttes nagu hoidis emotsioon üleval, andis selle nii-öelda sinise lootuse kuskil, et lähme hoopis selle suunas. Aga kui välja kutsuv on nagu see toote arendus, need itereeringud ja kõik need, kuidas see nagu välja nägi, kas sellega, kas see nagu te ütlesid, et väga strateegiline oli see teil, väga süsteemne, aga see tähendab, et pekki ei läinud midagi? Ei tähenda. Ei tähenda, ei selles mõttes, et poolt just ei puhul nagu kogu aeg läheb pekki ja kõik läheb pekki, et läheb arenduses pekki, läheb tootmises läheb pekki, logistikas läheb pekki igal pool, aga et selles mõttes, et see on juba nagu, see on väga okei, see on lihtsalt elu osa, et ma ei ole seda alati nagu nii stoiliselt võtnud, et on mingid perioodid, kus sa tõesti ikka kohutavalt vihastad, aga see ei aita edasi. Ei, no, selles mõttes just, et kui sa oled nagu ise nagu väga investid millessegi ja mida rohkem alguse poole, et see nagu ka hullult elad üle, kui mingid asjad nagu lähevad tuksi, aga sa järjest rohkem sa oskad arvestada ette ja... Näiteks, mis asjad teil selle vision boardiga pekki läksid? Kas oli Markus läksid, et mingi, et tellisite mingi osa neid näidisid, et kas tulid valed või need olid valed värvi või mingi? Värv oli õige, see kord. Ei, ma ütlen, meil on kõike juhtunud, aga point selles, me oleme ka kvaliteedi osas nagu tohutult kõrgete nõudmistega, ehk siis nagu pekkis tähendab seda, et kõik ei ole ideaalne, kui on nagu natuke valesti, siis on valesti, et selles mõttes ma arvan, et me oleme ka nagu väga jäärapäis, et võimalik, et osad tootjad täiesti vihkavad meid, meie tegelikult armastame enda partnerid, kõigil juhtub, kõik vahepeal teevad meid jama, aga noh, issand, jah. No seal oli konkreetselt minemata liiga detailiga, papi kiusuund jooksis valet pidi. Ja kui palju, kui suurt see tellimus, teil oli nagu, mis tulid siis ja siis olid kõik olid valed? Õnneks see oli tellimuse esimene ots, nii et me jõudsime neile öelda, et kuulge, et nii ei lähe, nüüd tehke ümber. Mida see tähendas? Et konkreetselt nagu vision boardi kaante puhul, nende coverite puhul, see on tegelikult ükskõik, mis raamatud või mis asjad sul on, see on väga oluline, mis pidi nagu, kuna papp on tegelikult kiuline materjal, et seal on suunad, ta nagu ühtepidi mängib teistpidi, see on väga oluline, mis pidi seda paned, et see asja ei hakkaks, et ta ei hakkaks kaarduma, koolduma, mingit jama tegema, sest et samamoodi papp nagu hingab koos õhuniiskusega sõltub täiesti nagu seda endale paned, paned vannituppa, siis nagu üldjuhul raamatud nagu ei käitu ilusti, paned kuigi radika peale, siis on mingi teine jama, et
et seal me saime jah toreda üllatuse, et kui sul on, ma ei tea, partner, kes on nagu eluaeg raamatuid teinud, siis nagu teeb kuidagi õigesti või nagu, et noh, omala professionaalid ja siis küsid nagu midagi, mis on sisuliselt ka raamat, et sa ikka võid saada mingi halva üllatuse. Ühesõnaga, noh. Aga mis tunded, et teile, kas teile ikka on, kui tuled kohale, siis te teete lahti, siis teile on nagu mingi jälle. Või teile on mingi, ah, oh, okei. Okay. Et mis tundega te nagu avastate neid vigu, kui need nagu actually kätte tulevad? Nagu? No me on ütleme nii, et erinevad reaktsioonid, et sõltuvalt vist sellest, et kes kõige rohkem tunneb, et või kes kõige rohkem on sinna oma töötunde pannud, see siis nagu karjub kõige rohkem. Et viimasel ajal, nüüd ma saan aru ka, miks ma nii rahulik olen. Ne? Et tootmine on nagu pikemat aega rohkem Markuse käes olnud, siis tema on see, kelle nagu seda... siis ütleme, et kes kõige rohkem ärritub ja frustreerub, et aga no jällegi, et ega seal ei ole midagi teha, et sa juba lihtsalt arvestad, et sul lihtsalt ei olegi nagu mingeid täielikke tootmiskeeniusi, et tegelikult sa tead, et need on väga, väga, väga tublid tegijad, parimad ja neil ka juhtub. Ja siis ongi lihtsalt plaan, et ajakulu alati korruta läbi 1,3 või 3 või noh, kui keerulise asja sa ette võtad, võtta endale lisaaeg, tee partneritega konkreetsed lepingud, tee nagu, tee nii, et asi korda saaks või veel parem, et selles me, et vihastada, et mõelda ette, et aga mida me siis lepime kokku ja kuidas me saavutame selle, et järgmine kord see asi oleks nagu välistatud. Aga kas need on nagu mingid täiesti nagu suuri plaane ka pikki keeranud, nagu mõtlen, et te olete pidanud mingid ulle launch nagu lükkama nagu edasi, sest nagu mingid asjad lihtsalt ei liigu ja siis tulevad nagu valed tooted ja või kuidas just see planeerimise pool, et ikkagi eesmärk on see, et need saaksid müüki ja te saaks saata hakata nagu käivet teenima. Varasemalt on olnud momente küll, kus mingid asjad nagu tõesti lükkuvad kuid edasi, aga seekord meil oli see liikumine pigem mingisugune nädalake siia sinna, et ei midagi liiga tõsist. Aga jah, et need olid need tootmise pekkiminemised, et noh, ma ütlen, seda sama asja nagu seda juhtub logistikas, seda juhtub igal pool, isegi teed mingit jura, no kas vähe on neid momente, et kus mina lasen mingi kirja vigadega etiketi kuhugi välja või mingit, noh, see on nagu veel hullem minu jaoks, et nagu kui keegi teine teeb, see on nagu noh, nagu ma suudan seda aktsepteerida, aga vaatu, kui sa ise mingi jura teed, et nagu täiesti lõpp, see on lihtsalt nii magetunne, aga no jällegi kuidagi aja jooksul nagu õpid, et kuidas nagu paremini üle elada. Tegelikult toot arendus ma saangi aru nagu, et tegelikult mõnes mõttes see ei ole nagu pekki minek ja see on nagu osa sellest toot arendusest, aga nii naljakas või huvitav või põnev on kuulata, et aga mis on siis need asjad, mis lähevad valesti, mis siis nagu päriselt nagu juhtub toot arendus, kui sa tahad toodet luua, et millega sa nagu pead arvestanud, mis on need kõik need võimalikud fuck upid, et need on nagu ühtipäeval, need on isegi nii naljakas kuulda ja miks need on huvitav kuulda, aga sellepärast, et noh, mina olen teie toodet valmisena näinud ja see on nagu lahe ja see on ka sellepärast, on hästi keerukas toode, seal on nii palju, noh, et seal on need kaardid, siis on need karbid, siis on need kaaned on ja siis need on omakorda asja sees, siis kogu see karp on selle mingi selle veidra paganava vöö ümber. Mulle ei meeldi see vöö üldse. Me teeme ümber selle. Issand jumal, seda ei saa. Või tas. No sleeve. Sleeve. See lihtsalt ei tule ära. Oh my god, me Jenny, lihtsalt Jenny võib ühel poolt kiinni, mul on teiselt poolt kiinni, me ei saa seda sleeve ära. Me on jäänud, et komplekteerijad on liiga tugevad. No millist sleeve ei saa ära? mulle ma lihtsalt alles nagu tegin selle ära. Vaata, kui sa saad selle toota kätte, siis ta näeb hullult ilus välja ja siis tal on sõike nagu sõike ilus, sõike, noh, et mis materjal muidu see karp on? Ta on sõike nagu rohkem nagu... Kartong. Noh, sõike kartong on ju. Aga see sliiv ümber on rohkem nagu selline, noh, nagu kile, pap... Noh, mitte kile on vale sõna, ma ei tea terminit. Ta on hästi kerge lamineeringuga paber. Jah, et ta on sõike nagu sõike ilus ja sõike stiilne näeb nagu välja, kui see ei tule ümpert ära. See on õudselt tugev ja just. Mis ongi nagu... Aga see ongi nagu nii lahet, ta näeb ilus välja. Ja kuidas siis... Me teeme selle ümber nii, et ta ei ole enam kinni liimitud, vaid et ta läheb nagu lihtsalt siia karbi serva vahele. Nii et sa saad ta lihtsalt nagu ära võtta. Sest jah, seda sama tagasisid, et me oleme saanud. Ma usun. Just,
et noh , need on nagu need pisikesed asjad , mille peale sa ei tule , et seda ka testida või ütleme nii , et nagu ja pahupidi on tekst taaskohas . No see oli see asi , kus me lihtsalt ei saanud ajaliselt öelda , et nagu . no mingite asjadega ongi lõpus . see lihtsalt nii, on nii . et noh , need on nii väikesed asjad , mis nagu noh , ikkagi seda kliendikogemuse nagu rolli ikka nii palju vist ei mõjuta , onju . täpselt . lõpuks ikka . seda ma ei pannud üldse tähelegi , et ühes kohas oli tekst pahupidi . ei näi- , ma ka ei tea , no Markus lihtsalt näitas mulle seda mingi , sest me rääkisime ka nendest vision board'i pekkiminekutest ja siis ta mingi , kuule , see ei ole no vot , nii on , et selles mõttes lihtsalt jah , kuidagi õpid , sa oled valmis selleks siis on muidugi see , et sa kuidagi eeldad , et noh , mingid asjad , mis sinu jaoks on keerulised või noh , näiteks selle konkreetse toote puhul me olime hästi valmis selleks , et issand jumal , et nüüd nagu need taskud ja kaardid peavad on ju perfektselt kokku minema . ehk siis sa oled kuidagi hästi valmis , et nagu sealt tuleb mingi pauk  piisab sellest , et see on umbes mingi stantsil on mingi üliväike , mingi mikronihe juba oleks nagu jama käes . ja siis see on nagu perfektne , kõik on ideaalne ja siis kokkuvõttes tuleb mingisugune mingi kiusuuna teema või midagi siukest nagu . Ja teine asi on Murphy seadused , et Murphy seadust ma näen kõige rohkem logistikas . see on nagu tõsiselt ma hakkan mingi hetk kurat statistikat tegema , et kas see on nagu , on seal nagu mingi story taga , et meil juhtub väga vähe seda , et nagu pakid lähevad kaotsi või keegi saab mingi vale asja . Seda juhtus , kui me kasutasime Omnivat , kui me kasutame rohkem DHL-i , siis noh , tõesti müts maha , nagu tüübid teavad , mida nad teevad . aga kui juhtub , siis juhtub nende inimestega , kellega ei tohiks juhtuda , ehk siis need , kes on kas kellega juhtub kas kaks korda järjest mingi asi või kes on kõige kauem oodanud või kes on mingi mega suure tellimuse pannud või no mis iganes on ju , et kui sul on nagu , et kui läheb , siis nagu läheb nii , et on nagu on olla . on kohe tunda korralikult . on tunda jah , täpselt , et . aga ma just praegu vaatan ka seda toodet ja ma olen nii palju mõelnud elus selle peale , et mulle nagu ettevõtlus meeldib ja mulle meeldib IT sellepärast , et noh , mitte , et seal samamoodi läheb nagu asju pekki , aga see tundub mulle kuidagi nii palju lihtsam , et sa kirjutad selle äpis selle noh , sa parandad selle teksti ära lihtsalt on ju , sa saad nüüd koodis mingeid lahendusi nagu muuta või kõik , et aga kas nüüd , kui praegu mingi inimene kuuleb , kas mõtleb , ma tahaks ka nagu teha mingeid lahedaid tooteid , siis noh , sellega peab arvestama , et iga järgmine versioon läheb pekki , lihtsalt natukese vähem mingi uus asi on ju , et kas see on nagu väärt või kas te olete mõelnud , et äkki peaks need füüsilised tooted pikalt saatma ja kolida digitaalseks ära ? no oleme ikka mõelnud . no seal on omad nüansid , et ühelt poolt nagu meie taust natuke mõjutab seda . et selles mõttes nagu päris omade jõududega me nagu IT-sse suunduda ei saaks , et siis meil on kindlasti vaja juurde arendajaid või isegi mingit nagu IT poole founder'it juurde , et mul juhuslikult on firma , mis teeb arendamist ja veebidisaini ja ma olen integratsioonide osas nagu väga tugev . me jätame kõik meelde aga et see üks pool on jah , nagu meie taust või meie tugevus , teine asi , kui meil on juba sisse töötatud nagu edasimüüjate võrgustik , okei , see edasimüüjate võrgustik praegu põhimõtteliselt on nagu kõik talveunes , aga ikkagi , et sul on nagu päris palju eeltööd või sihukest nagu baasi olemas , pluss kõik need tootmispartnerid , logistikapartnerid , et sa oled nagu optimeerinud ennast mingi asja jaoks , noh , meie oleme konkreetselt optimeerinud tegelikult veebimüügi jaoks , et meie nagu noh , tõesti tegelikult päris suur osa sellest , mis me teeme , hõlmab seda , et nagu kuidas pakk saab nagu punktist A punkti B et see on ka jällegi . aga sul nagu noh , kindlasti sulle meeldib see toode , loomulikult see enda tooted aga missugune nagu nii-öelda side või connection sul on nende füüsiliste toodetega nagu ? kas seal on midagi enamat kui lihtsalt see , et noh , meil on juba valmis ehitatud logistikasüsteem ? ja ei , ju on ikka rohkem ka , et selles mõttes , et noh , kui me võtame konkreetselt näiteks sellesama vision board'i näite , et siis neid äppe on tegelikult jube palju . äppe on palju , füüsilist sellist vision board'i , sellist kitti , seda ei ole , me oleme selles mõttes täiesti nagu maailmas ainulaadsed , et
et seal on ka see moment, et sa tegelikult nagu suhtled füüsiliste asjadega ka natuke teistmoodi. Et vähemalt mul endal, okei, mul on palju appe, mida ma kasutan. No, kas või enne rääksin, no, kuidas nagu mingi liigutamise teeb app lihtsamaks. No, samamoodi need väiksed igapäevased meditatsioonid. No, ideaalne. Aga mingid momentid mul kipuvad kuhugi nagu telefoni või arvuti sügavustesse digitaalsed asjad ära kaduma. Et ma tunnen, et füüsiline asi tihti nagu aitab fookust paremini hoida või ja et kuidagi sul on nagu teistsugune side, noh, kui nüüd vaadata kliendi vaatenurgast. Et võibolla veel meie vaatenurgast. Ja, et ta on kindlasti segu nagu sellest meie taustast, meie nagu ressurssidest, meie... Ja. Aga ma ei välista, et me oleme tegelikult rääkinud sellest, et kui veel korra nagu sinna päris arendusse hüppata, et siis... Tegelikult, kui me pihta hakkasime, siis me ei teinud endale üldse seda piirangut, et kas see on füüsiline toode või ta on mingi platform või midagi muud. Et me seekord, me tegime sprinti ja sprintime me alati teinud, sprintid on, või noh, mis alati, viimased paar aastat. Et see on nagu üks meetod, mis meil juba hästi töötab, aga seekord me tegime sprinti ette veel ühe lisaasja, ehk siis tegelisime väärtuspakkumisega. Siuke hästi tore raamat nagu Value Proposition Design. Üldse mitte ainult nagu disaini kesknesi, et sa võid niivisi mis iganes ainu firmasid, mingid protsesse, kõike analüüsida, mida vaja. Samadelt tegijatelt, kes on teinud selle Osterwalderi business model canvase, see on siuke, tuleb silme, et on siuksed nagu need ikoonikesed. Ehk siis samasugune canvas, aga väärtuspakkumise jaoks. Ja see siis tekitab ka selle olukorra, et sa ei hakka mingisugust iba nagu arendama ega mingit jura tegema, vaid sul on konkreetne klient, sul on tema hästi konkreetsed tegevused, mida ta teeb, mida ta nii-öelda, no, mis asju ta lahendab, millega ta tegeleb. Ja siis on pains and gains, et valud, kus tal seda neid asju konkreetseid tehes tekivad probleemid, ja millised võiks olla siis need nagu boonused või väärtus, mis ta sealt saab. Ja siis niivisi sa ilma, et sa nagu kuskil saaks endale nagu luisata või mingit udu ajada, sa konkreetselt leiad üles, et mis featureid su tootel üldse vaja on. Et sa ei hakka üldse mõtlema asjade peale, mida klienti vaja. Ja see võib kõlada, et see on nüüd sellest vision boardist nagu juba kaugel või et umbes, et what. Aga me jõudsime välja sellise sihtrühmani, keda on väga palju ja sinna me jõudsime ka läbi siis nagu hullude intervjuud, et me tõesti, me tegime põhjalikult. Me intervjueerisime nagu kümneid inimesi väga erinevatest riikidest. Mingil hetkel ka ainult teie kaasa arvatud, rääksite ka Markusele oma nagu siis kogenud vision boardi kasutaja perspektiivist. Ja. Okay, no, selles mõttes perspektiivist nagu vähemalt mida ta elu sellest teeb. Saime vähemalt selle tiitli endale. No, ei, meil oli ka väga palju neid, kes ühesõnaga, need, kes olid nagu kogu aeg rääkinud, et tahan teha ja ei ole kunagi teinud. Ehk siis me leidsime, et neid inimesi on tegelikult päris palju ja nad hakkasid meid huvitama. Ja tulid välja nagu nende valud, et noh, okei, ja miks ta siis ei ole teinud? Ja võt, meie toode on nagu sellele konkreetsele asjale lahendus. Ehk siis ta on nii palju kiirem, ta on mugavam, kõik asjad on olemas, ei pea lõikama, kleepima, printima, aga kohe pihta, plus sükka nagu selge kasutusõpetus, et me oleme alustajale selle hästi mugavaks teinud. Alustajale on tõesti, jah. Sükse, noh. Kogenud vision boardi loojale, isiklikult mina siin kõvadele. Nii. See ei rahulda minu vajadust. See ei rahulda minu vajadust. Minul on just põnev vastupidi. Kusjuures mul seisis see hullult kaua, et see karbi sees on ja mul kodus mul ootas see nagu õiget aega. Ja nüüd alles sellel nädala vahetusel, see on aga Egertit ei olnud ka ja siis pärast kui meil kaks
podcast ära salvestanud laupäeval, mingi mega pikk päev oli ja siis ma läksin koju ja ma olin nagu mega confused, ma tundsin ennast nagu, et ma olen mingi täiega üksi ja jumala lost oma mõtetes ja asjades. Ja siis ma nägin seda vision boardis, ma olin mingi davai, nüüd on see hetk ja ma tegin seda hoopis nagu teistmoodi, et seal on need hästi need nagu pildid on ja. Ja siis ma just võtsin kõik need pildid kätte ja ma hakkasin järjest lihtsalt laduma, kõnetab ei kõneta. Et ma tahtsin nagu, et mis mul nagu praegu päriselt sellel hetkel olles täna siin, et mis asjad nagu mind konkreetselt kõnetavad. Ja siis oli nii mõnus nagu teha. Ja siis ma panin need kõik sinna, siis ma olin nagu mingi vau, mega lahe. Nagu mega lahe lihtsalt. Et nagu just, et tunda seda, mida võibolla praegu enda elus nagu tunnen, et mida mul on nagu vaja, plus nagu need balance motivatsioonikaardid on best, nagu need olid lihtsalt nagu noh. Ta on tegelikult väga multifunktsionaalne tööriist selles mõttes, nagu minu point tegelikult see, et ma olen harjunud tegema suurte fotodega magamistoa seina peale ja selles mõttes, et mit silme ees hoida, siis minu jaoks toimib parem, sest ma iga õhtule on voodisse, magan selle külje peal, see on suurelt seina peal. Aga nüüd me tegime Jenniga need ära ja need on nagu riiuli peal haigelt ilusad näad välja. Ainult ühe korral on sisse vaadanud. Aga pane lahtiselt, vaad, sa saad riiulisse... Nagu see on sõike, ta ei mahu, see on lahtiselt, mille sõike, okay. Hästi spetsiifiline riiul hetkel. Okay. Aga jah, kuskile lahtiselt panna on üks variant. Jah. Et näiteks osad on pannud, noh, minul on ka riiulis lahtiselt nagu raamatut ees, aga töölauale, et seda on ka öeldud, et nagu ta on sulle arvuti nii-öelda taga, et otses mõttes nagu iga natuks aheda kentele, vaatad ja mõtled ja... Aga see on nüüd tegelikult päris kift, mis kats nagu rääkis, et on veel tund kellegil sellist kogemusi, kus seda on nagu kasutatud natukese teist moodi. Jaa, me tegelikult me avastasime täiesti teise sihtrühma ka testimise käigus. Me arvasime, et see jääb väikseks. Me ei ole veel kindlad, aga me näeme see megapotentsiaali, coachid. Et selles mõttes... nende jaoks on nagu ka just see moment, et sul on nagu midagi professionaalset, et noh, ta sõltub inimestest, on ju, aga tihti lugu sul mingisugust nagu juhtidega töötades neil nagu ei ole nagu see lõika kleebi teema, ei ole nagu päris nende thing. Ja me oleme jah, nagu näinud päris aktiivset huvi coachide poolt, et me on usast on tulnud kõvasti sükseid väiksemaid coache ja me oleme Eestis saanud juba ka mitmetele nagu anda ka testida ja no, super tagasida. Ja veel, mis on nagu tore boonus coachide jaoks, et just praeguses olukorras nagu kaugtöö puhul, et kui muidu sul on silmast silma kohtumised, siis selle puhul sul on see võimalus, et sa saad meilt otse kliendi koju saata nagu selle paki, et kui tihti lugu nagu vision board ongi võibolla siuke nagu esimese tunni siuke nii-öelda kodu ülesanne, et siuke icebreaker natuke või et üleüldiselt nagu saada oma siis kliendi siuksest visioonist või tema sellest ideaalolukorrast paremini aru, siis praegu on nagu eriti super, et saada see talle koju või kontorisse, ta teeb selle ära ja siis video silla vahendusel nagu saate mega juba hea, rääkida ja teha. Coachid, no, kõik. Palun väga, no. Lihtsalt, meie saates kõige paremad ideed. Lihtsalt, ainult siin. Ainult siin. Kairi, kui sa mõtled nagu selle praegu see ettevõtluse periood ja karjääri jooksul, mis sul on olnud poolt just teiga, et mis sa näed, et nagu nende aasta jooksul on olnud sinu jaoks nagu kõige suuremad väljakutsed, kui see nüüd eelmine aasta veel nagu nii-öelda kõrvale jätta? Ma arvan, et hästi lühidelt peabki lihtsalt sinna sellesse musta augu perioodi tulema, et see oli see hetk, kus tõesti isegi kui kõik nagu kõik läks ju väga hästi ja numbrid kasvasid väga, väga kenasti. Meil oli mingi aasta, kus me tõesti me nagu panime nagu iga aasta umbes tubeldasime nagu müüki, et kui sellest hoolimata sul on nagu väga, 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 väga raske endal lihtsalt olla ja nagu kõik tekitab siukest tunnet, et kas see kui praegu läheb hästi on järsku märk sellest, et kohe juhtub mingi katastroof. Et selles mõttes kindlasti see periood. Aga mis on kõige, on nagu mingi kõige suurem õppetund või on sul mingi süke nagu paar tõdemust, mis sa nüüd oled siis nagu endale selgeks saanud?
on sul , oled leidnud endale tõed ? Jaa , tõesti ikka . üks asi võib-olla kuidagi see nagu sundis võtma nagu täit , absoluutselt täielikku vastutust enda eest ka . et kuidagi see sihuke nagu kõikehõlmava vastutuse tunne , et nagu mitte keegi teine mitte mingil viisil ei vastuta minu elu eest . et nagu see vastutuse tunne nagu igas mingis mikrootsuses iga päev . et nagu see võtab ära igasuguse nagu virisemissoovi ja igasuguse selle tunde , et noh , et ma ei tea nagu umbes , et noh , äkki kunagi või sihukese edasilükkamise või selle , et noh , et umbes sihukese tingiva kõneviisi , et umbes , et käive võiks ju kasvada ja mingid asjad , noh , võiks juhtuda . selline tunne , et nagu ei , mitte midagi ei juhtu . et see jälle psühholoogid räägivad sellist asjast nagu internal ja external locus of control . ma mõtlen , kus kurat see eesti keeles on , see on see , et kui sa oled nagu kogu infot saanud , on ju , inglise keeles , et kes on mingi kontrollikese või midagi sellist , ühesõnaga nagu arusaam sellest , et kas nagu asjad juhtuvad sinuga või need on nagu sinu tegude tulemus . et see , kui sa nagu võtad selle nagu nii-öelda enda keskmesse või teed ta siis seesmiseks , et see tähendab seda , et sa ka ei omista nagu õnnestumisi lihtsalt joppamisele . et sa kuidagi võtadki nagu absoluutselt täis vastutuse selle eest , kui asjad ei lähe päris nii nagu vaja ja ka selle eest , kui asjad lähevad hästi . et see tunne ja see ma arvan , et oli ka see , et mis aitas nagu sealt august välja ronida , et sa saad aru , et see ei ole mitte kellegi teise töö , keegi teine ei saa sind korda teha . ja see , mis nagu võib-olla jah , kuidagi nagu noh , igat nagu päeva kannab , et ma , kui ma tahan sinna punkti jõuda , siis nagu ma absoluutselt täielikult vastutan selle eest ise . kuidagi nagu see teisipidi teeb kuidagi siukseks nagu julgeks ja kergeks ka selle olemise . Et kuidagi nagu jah , hea on elada nii . see on nagu nii inglise keeles on hea sõna selle kohta , see on nii väga profound , see on nagu nii noh , tõesti nii võimas , aga samas nii hirmuäratav . kui ma praegu kuulasin sind , siis esimesed mõtted see , et vau , jaa , nagu , et see seob nii palju kokku , sinu tänased mõtted seovad nii palju kokku , millest me oleme viimastes saadetes rääkinud ja mida ma oma viimasel ajal omaenda hinges olen nii palju mõelnud . ja siis sinu selle väga kauni laheda selle selgituse teises pooles ma hakkasin tundma nagu teatud hirmu . issand jumal , kui hirmuäratav see on mõnes mõttes nagu . see nagu see koorem või see vastutus nagu või see noh , et kurat , et noh , kõik ongi ainult minu kätes . No, aga see on kõik , vaata , see ongi tegelikult ongi kõik , aga see ongi nagu kõik kõigis aspektides ja fuck nagu ma ei noh , see tähendab seda , et sa ei saa lihtsalt noh , sa saad , aga sa ei saa libiseda kuskil mingites valdkondades , lootes , et asjad lihtsalt juhtuvad . jah , just ja kuidagi see on nagu oh issand , see nagu see mõjutab nii paljusid asju , see mõjutab tõesti kõike mingite mini otsusteni kuni selleni , et umbes , et sel aastal me otsustasime Bolt Tuesdays näiteks , et me ei track'i mitte lihtsalt kuu numbreid , vaid meil on vaja asi veel peenemaks ajada , et nagu just see , et kui lähedale sa nagu mingid asjad endale tood , ehk siis nüüd me track ime nädalanumbreid näiteks noh käibe puhul , et nagu , et kuidagi sa nagu tunneks veel rohkem , et nagu et see , mida sina teed ja see , mis nagu juhtub , seal ei ole nagu mingit musta kasti vahel ja okei , vahepeal nagu asjad noh , midagi nii-öelda on happy coincidences , et võib-olla mõni influencer korjab sind üles või mingi asi kuskilt läheb levima , midagi läheb lendama . aga et põhimõtteliselt nagu selle peale sa ei saa loota ja teiselt poolt ka see , et see juhtuks , on mõne sinu eelmise nagu sammu tulemus . aga jah , et minu jaoks kuidagi see oli just vastupidi , hästi vabastav , et
et kuidagi . sest sa võtsid selle juba vastu , aga ma ei julgenud seda vastu võtta veel . proovi . ja , jah , et kui sa jah saad selle teadmise nii nagu see , et sa päriselt , et nagu noh , et sa võidki valida nagu selle otsuse ka nagu , et noh , et kas ma nüüd otsustan nii või ma otsustan naa nagu , iga hetk sa saadki nagu valida endale parema tuleviku nagu . literaalselt iga hetk nagu . ja , ja ma ütleks , et mind see on muutnud enda vastu ka sõbralikumaks , et tegelikult noh , et võib-olla kõrvalt kõlab , et ma mingi umbes käin mingi malakaga ringi ja kogu aeg nii-öelda , et issand jumal , et kõik on umbes mingi mõtlen ainult , et mingi trenn , toitumine , uni , mediteerimine , noh . või kuidagi sihuke nagu hästi suur nõudmine endalt , et ma ütleks teistpidi , et ei , et kui sa nagu selle vastutuse tunde nagu võtad endale , siis tegelikult sa nagu julged ka rohkem valida mingeid asju , öelda endale , et aga ma ei pea nagu mingit kõiki asju iga päev tegema , et okei , et nagu noh , et sul on need head harjumused , aga et sa ei jõua kõike korraga teha , ehk siis sa saad näiteks fookust shift ida , et sul on , sa ei tee võib-olla kõike iga päev , et sul on nagu mingi kogumik mingeid nii-öelda häid harjumusi ja sa ei drifti kuhugi täiesti valesse kohta , aga ma ise tunnen , mul on näiteks ka hästi palju vaheldust vaja , ma ei viitsi samu asju teha , ma ei viitsi samu asju süüa , ma tegelikult nii-öelda rutiinid nagu selles mõttes , mul on hästi palju vaheldust vaja . aga siis ongi , et sa nagu kuidagi žongleerid nende teemadega , et kord sa paned rohkem fookust ühele , siis jälle teisele , et sa nagu püsid seal heas kohas aga et sa ei sunni ennast mingiteks asjadeks ja sa kuidagi nagu noh , lased neil nagu selles mõttes lihtsamini tulla või kuidagi , et sa ei pea nii kohutavalt palju tahtejõudu kasutama kogu aeg . ma arvan , et seal on ka nagu väga suur vahe , kui sa iseendale ütled või noh , kui sa ütledki , et nagu täna ma valin mitte nagu näiteks seda süüa teha või täna ma otsustan , ma valin , et ma täna hommikul ei tee trenni versus see , et traa , ma ei jõua teha , ma ei jõua , ma ei saa , ma ei suuda teha , onju , et kui sa vaata ütledki neid asju , mis noh , mis sa näed , et nüüd tänase päeva see ei juhtu. Siis tihtipeale me ju ütleme ikkagi seda , et see juhtus seepärast , et asjad on halvasti . Mina olen halb , elu oli halb ja ilm oli halb . noh , kõik need kokku ja nüüd see jäigi tegemata ja nüüd on situ ka veel sellepärast . aga kui sa keerad ümber , et ma täna otsustan mitte teha , aga no sellega peab ka ettevaatlik olema , ma otsustan mitte midagi . ma saan aru , aga vaata , seal on see vastutuse pool jälle , et sa saad aru , et nagu , et see valik , mis sa teed , et see mõjutab . et selles mõttes see kuidagi nagu hoiab sind seal selles õiges kohas ja just nimelt , et see hoiab motivatsiooni nii kõrgel , et sa ei pea selle tahtejõuga nagu suruma , sest tahtejõud on nagu mega piiratud ressurss , et seda ei ole üldse palju . et see on ka , oh issand , harjumustest tegelikult saaks veel nii pikalt rääkida , et just , et kuidas nagu keskkonnaga sa saad megalt toetada ennast , et ära pane endale nagu mingeid neid kiusatusi kuhugi laiali . Tee asi lihtsaks , tee nii , et sul oleks nagu seda head harjumust palju lihtsam hoida kui halba . ja siis teine asi , et alustamine on kõige raskem , et ükskõik , mis asja sa teed , kui sul on mingi vastik tööülesanne , ma ei tea , mediteerimine , trenni asi , mis iganes , et see esimesed mingi 20 sekundit enne pihta hakkamist ja esimesed 20 sekundit , kui sa juba oled pihta hakanud , see on absoluutselt kõige raskem osa , et kui sa sellest saad üle , siis on põhimõtteliselt nagu sul ei ole tõenäoliselt väga suurt vahet siis enam , kas sa teed 1 minuti , 10 minutit või 30 minutit , siis on nagu tegelikult tehtud . et sellest ma olen ise hästi palju lähtunud ja kuidagi nagu just et ütled endale , et no aga okei, ma mediteerin minuti , et ma ju saan sellega hakkama või et tõesti , et see 15 minutit treeni , no kurat , ma leian selle aja , et see ei ole , ma ei pea nagu eraldi ette valmistuma selleks. Aga et mul on suhteliselt kama , et kas ma teen seda hommikul õhtul või nagu noh. Aga milline on kõige nendest harjumustest , headest rutiinidest sinu nagu kõige ütleme, raskemalt või keerulisemalt nagu tulnud , millele sa pidad nagu rohkem pingutama? On see olnud toitumine, uni, midagi muud? Mediteerimine. Toitumine on tegelikult hästi kergelt tulnud, sest mul on hästi ürn seedimine, mis nagu pahandab umbes iga asja peale maailmas. Nii et mul lihtsalt, mul ei ole väga palju eksimisruumi.
ma ei saa näiteks kohvi juua üldse. Ma ei ole aastaid kohvi joonud, et lihtsalt kui see on nagu valid, hullult meeldib ja kohvi lõhne, issand jumal, kõik annaks, et saaks, aga ei saa. Et kui see lõpeb lihtsalt mingi paineva kõhuvaluga, siis väga, väga lihtne asi, millest loobuda. No ei, ei ole üldse keeruline. Aga ka mediteerimise koha pealt, jah, vaat see on üks juba on-off asi, et mida ma tõesti, ma ei tee igapäev. Ma tean ta nagu meeletuid kasusid endale, selles mõttes nagu, et ta on kogu aeg seal niivisi, ma ei lase teda kuhugi päris ära, ma toon teda aegalt tagasi. Mingid väikseid, sükseid mini hingamisi, neid ma jah, päeva jooksul küll teen, aga sükkest nagu korraliku, nagu formal seda istumis, sükkest 20 minutit, et see on selline asi, mille jaoks nagu kogu aeg ei jätku seda ressurssi. Aga selle jaoks mind tohutult aitas üks raamat, mille kinkis ka üks sõber. Selline raamat nagu Joy on Demand. Olete lugenud? Ei ole. Aha. Selle kirjutas Google'i üks nendest varastest... Varastest. varajastest inseneridest. Sõnaga üks nende nagu top employeedest, Chad Mengtang, kes siis põhimõtteliselt võib öelda, et nagu pani Google mediteerima. Et tema pärit Aasiast, ta on nagu põhimõtteliselt just kui nagu tuleb sellest kultuurist ja ta hakkas sel teemal nagu Google'i töötajatele workshoppe pidama ja siis temast insenerist siis ristiti ümber nende sükseks nagu happiness inimeseks või chief happiness oli, officer, kes ei ole koer. Tal vist oli isegi tiitel, oli vist jolly good fellow või midagi sükest, et ei olnud vist päris chief happiness officer. Aga igal juhul, kui hästi nagu lühidalt kokku võtta, mis see point seal siis on, et jällegi, et see ei peaks nagu, mediteerimine ei peaks tulema sükse surumise ja sundimisega, vaid see peaks nagu sinna sisse nagu lõõgastuma või lõdvestuma. Ehk siis, et see ei tohiks kunagi tulla sükse pressimisega, vaid nii-öelda ease into meditation. Ja mõte siis selles, et see peaks olema nagu sükse puhke hetk, et nagu see moment, kui sa oled näiteks mängid tennist ja sul on kahe nagu mingi seti vahel on nagu see hetk, kus sa nagu korraks nagu mingi lased ennast nagu et siis täpselt nagu see sama tunne, et see sõike, ma tõstan korra nagu kõik selle raskuse nagu maha õlgade pealt ja ma korraks lihtsalt olen. Et kui sa isegi suudad seda sama nagu sõikest nagu trenni vahepealset lõõgastumist endale nagu ette kujutada, et sa lihtsalt oled korraks, paned selle raskuse maha ja siis sa hakkad sealt meditatsioonist leidma sõikseid, ta nimetab neid õhukesed rõõmuviilud, ühesõnaga thin slices of happiness, et kus sa saad aru, et see nagu lõõgastunud olek, sa hakkad sealt nagu seda rõõmu otsima. Ja siis tulemus on see, et nagu nimigi ütleb Joy on Demand, ehk siis sa põhimõtteliselt igal aja hetkel nii-öelda käsu peale suudad leida rõõmu. See on siis see nagu basics, et ta läheb seal nagu päris nii-öelda nagu kaugemale kaastunde teemad, siis nagu mingid nii-öelda nagu tõsiselt nagu tõsine mediteerimine. Et ma olen seda raamatut tegelikult mitu korda lugenud, aga mina nagu olen seal väga selles veel väga alguses, et ikkagi see, kuidas suhteliselt rahulikus olukorras leida nagu seda rõõmu ja relaxi. Et see oli üks asi, mis et kui mulle tundus ka, et nagu okei, okay, see seostub nagu distsipliiniga, sundimisega, no isegi kasutatakse ju mingit terminit, et nii-öelda, et see on nagu meeletaltsutamine, et meel on nagu mingi metsik element, et see on nagu sõike, jõudunõudev asi, et ei, et kohe kui hakkab mingi jõuteema või nagu sõike sundimine, et siis lõpeta korra ära, nii-öelda nagu refreshi ennast ära ja proovi uuesti nagu lihtsalt sõike nagu kerguse ja sõikse vabadusega. Ma tahan täieks ta raamatut lugeda. Oh my god. Väga. Minul on meditsiooniks sarnane lugu nagu sul.
oh my god, mul on seda vaja. Ma ikka olen küll surunud just ennast sinna, et no raisk, lähme teeme. Mediteerime nüüd. No kurat, nüüd on võtame ette. Täna mediteerime. Nii, enne kui me lähme välk küsimusteni, Katrin Hinrikus-Karu. Nii. Mis on teie küsimused? Minu küsimus, korraliselt, kui tuli siin praegu need harjumused ja kogu see disipliini teema, siis sellest vestlusest on ka mulle jäänud vähemalt selline mulje, on ju, et sa oled hästi, hästi üpriski distsiplineeritud inimene, et sul on nagu head harjumused saanud nagu omaks ja sa teed need järjepidevalt nii töös kui on ju eraelus ja kõik, et aga et, nagu, kas sa oled alati olnud nagu selline inimene? Nagu või see on tulnud näiteks ongi pärast seda depressioonist ja välja tulekut ja kõike seda või sa oled juba nagu väiksest peale nagu mingi, noh, et ma niigi, noh, need asjad on vaja teha ja ma teen need asjad ära. Ja ma olen vist pigem väiksest peale juba, et mitte kõiges ja selles mõttes ei, ma ei ole kõiges siia maani, et nagu, ikka, aga et ma ei ole kunagi olnud mega mingi prokrastineerija, et siuke nagu aja planeerimine mul on vist tõesti väiksest peale nagu päris siuke hea teema olnud. Selle kohta on üks naljakas eksperiment ka tegelikult 70-ndatest jälle, ma ei mäleta, mingi üks neist põhitipp ülikoolidest. The Marshmallow Experiment, võibolla te olete kuulnud. Ma nii kohe ei tea. Hästi tore asi, et kus põhimõtteliselt uuriti seda sama teemat, et kas siuke nagu enesedisipliin on nagu, kas on väike lastel juba olemas, ja kas on mingi isikomadus, mis nagu terve elu kestab ja et kui hästi see nagu ennustab näiteks edu edasises elus. Eks päris nagu äge asi, võtti unnik mingid laste ja lapsi, mingid üksed väiksed pätakad. Üks haaval pandi nad siis katseruumi, sinna eksperimenteerijad võid ilusti peegel akna taga jälgisid. Lapsel pandi ette üks vahukomm ja öeldi, et kui sa suutad 15 minutit siin üksi istuda ja ei söö seda ära, siis sa saad teise veel. Aga, et kui sa sööd selle ära, siis sa teist ei saa. Ja siis nagu need kaadrid, sest lihtsalt nii andekad, mida lapsed teevad, enamik mingi näpivad, mingi nätsutavad teevad, mingid ime asju. Nuusutavad, torgivad. Üllatavalt paljud ikkagi söövad selle nagu mingi sekunditega ära. Ma ei mäleta täpselt neid protsente, aga no ütleme nii, et nagu, see on lapse jaoks tohutult raske ülesanne, nagu haigelt raske. Aga on ka neid, kes peavad vastu. Ja siis on olnud võimalus neid siis nagu aastakümneid hiljem uuesti mõõta, mis neil elus toimub, kuidas neil läheb. Ja selles mõttes seda on leitud küll, et need, kes suudavad see 15 minutit ära kannatada, neil üldiselt on nagu, neil on elus hästi läinud, võrreldes siis impulsiivsemate lastega. Et seal on nagu 100 asja, et noh, kuni selle on nüüd umbes, et kas sa võtad kiirlaene, kas sa suudad mingeid emotsiooni osta edasi lükata või üldse ära jätta, kas sa suudad asju teha õiges järjekorras või ka lihtsalt teha mingid tööd, kus on näiteks väga, väga raske töö, väga kõrge palk, sellised teemad. Et midagi seal on, et üldiselt disipliin aitab. Sina oleks istunud seal ja oodanud seda teist marshmallow'it. Ja suht ma kindlalt. Ma olen kohe sekiga ära, see on nõust sekund. Mihkel, sa? Ma ei tea, mulle nagu see on natuke see nagu investeerimine, et sa investeerid veitsin aegselt rohkem tagasi. Sellest kontseptsioonist ma olen väiksest saadik hästi aru saanud. Aga teistpidi ma olen väga emotsionaalne ka, nii et ma ei tea, ma oleks pool ära söönud. Ja ma oleks proovinud kaubelnud. Ei, see oligi selline. Ma arvan, et niisugust teed. See on okei, see on, ma arvan, et see on see kõige parem lahendus. Nii, aga iga saate lõpus on meil välk küsimused ja esimesest küsimusest me oleme tegelikult juba päris pikalt rääkinud, aga siiski see kõlab järgmiselt. Kas sul on olulisi rutiine või harjumisi, mida sa teed igapäevaselt või iganädalaselt? Ja trenn, natukene liigutamist igapäev kindlasti, magamine vähemalt 8 tundi kindlasti, toitumise koha pealt ja et on mingid asjad, mida ma kindlasti ei tee, ei söö muus osas hästi tasakaalukalt, punast liha, kala söön, liha ei ole söönud juba ka keskkoolist alates.
siis õppimine kindlasti üks selline asi, et kuidagi oma vaimu nagu teritada, kas iga päev, iga nädal midagi juurde õppida, kursusi lugeda edasi ja mediteerimine. Ja no kindlasti neid sükseid väikseid asju on veel, et aga ma arvan, et nagu vundament ja põhiline ja oluline on see. Vundament. 13. veebruar, täitsa võikis transformatsiooni seminar 2.0. Igatahes, millest sa väga hea ei ole? Ma oleks mõned aastat tagasi öelnud, et puhkamises, aga seda ma olen ka natukene õppinud. Milles ma ei ole nagu üldse hea? Ma ei ole müügis juba hea, mis on tegelikult nagu väga unfortunate ettevõtjale, aga ma tõesti, ma arvan, et ma ei ole sees mingi super hea müügis ja closingus. Lühikese kopi kirjutamises. Lühikeste ja ilusate tekstide kirjutamises. Jaa, kui pikkade tekstide kirjutamine on oi, kui mõnus, siis jaa, blogis, mis on kõige raskem asi? Pealkirjade kirjutamine. Oi jumal, täielik põrgu. Ühesõnaga, meil on tööjaotus, et pealkirju ma ikkagi, noh, kui ikka üldse ei tule, et siis ma lähen meie turundaja juurde, siis sealt nagu tuleb nagu saelaudu. Mille üle sa oled kõige uhkem oma elus? Ma arvan, et ma olen päris uhke selle üle, et ma tegelikult elan praegu seda elu, mida ma olen nagu alati tahtnud elada. Ma kõik, jah, ma olen seal, kus ma tahan olla. Ma olen põhult just ei ole muidugi uhke. Jällegi muidugi selles mõttes, et ma räägin siin, et mina, et tegelikult nagu ilma tiimita ei juhtuks midagi, et tiimi üle olen uhke. No sealt mustast august välja ronimise üle olen uhke. Mul on väga tore elukaaslane. Me oleme 14 aastat koos elanud ja see on nagu lihtsalt, no ei ole nagu ühtegi päeva, kus me ei ole vist kunagi elust ülitsenud. No mis juut see nüüd on? Ja no! Ei, no sellest võiks veel oma ette rääkida pikalt, et kõdegi nagu, et see lihtsalt laabub väga. Me võime sest pikemalt rääkida. Mitte täna, aga jah, ma tahan kuulda seda. Absoluutselt. See on jälle meie need suht erisaated, mis hakkavad siin varsti tulema. Mis on kõige pöörasem asi, mis elus teinud oled ja kas sa teeksid seda uuesti? See on isegi natuke tricky küsimus selles mõttes, et ma mõtlen, et see, mis on nagu ühe jaoks pöörane, ei... Aga mis on sinu jaoks pöörane? Võtta just nagu see sinu arvates, sinu asi. No, ütleme nii, et ma ei ole mingi super pöörane inimene selles mõttes, et umbes mingi kuhugi sõjakoldesse rattamatkale ei lähe. Aga selles mõttes mulle meeldib nagu piire pushida, et igal aastal ma vähemalt proovin midagi uut, et olgu see siis mingi, no ma ei tea, näiteks ühel aastal käisime tundra matkal mägedes 110 kilometrit, igapäev kallas mingi täielik, noh, sükke survival asi. Wow. See oli nagu omamoodi kreisi. Siis käisime Islandil telkimas 2 nädalat, kordagi ei olnud nagu kuskil umbes, ei ööbinud siseruumis ja olid tormid ja asjad, jälle nagu omamoodi kreisi. See on mingid sellised uute asjad õppimised, et mis küll kõik ei lähe nagu väga hästi, et vaata kui palju proovid, sa saad kasti palju teada, mis sulle ei meeldi, et umbes, et kui kardad kõrgust, et siis, et läheks boulderingi proovima, et no... Mis see on? Seina ronimine. No, sain teada ühe asja, mis mulle väga hästi ei sobi. Siis eelmisel suvel käisime lohesurfi õppimas, et see on ka, noh, see oli nagu tore kogemus, aga noh, nagu ei tule väga hästi välja. Et selliseid asju on, oota, aga tead, tegelikult teise poole pealt see, mis sa enne küsisid, et kas ämblikud meeldivad. Ja tegelikult kõige crazy asi vist oli ikkagi see ämbliku hirmuga tegelemine. Et ma olen eluaeg lapsest peale, noh, üks sükka nagu, nii-öelda, sükka loilfoobia. Tõesti, et noh,
sul ei ole nagu mitte midagi Eesti ämblikest karta, aga no, see on üsna levinud foobia, midagi ei ole teha aina. Ja ta ikkagi piisavalt nagu segab elu, et see, ütleme nii, et kui sa ämblik ei karda, siis sa mõtled, et noh, et ei ole ju eriti kokkupuud, et kui sa kardad, siis kurat, ämblikud on igal pool, kui nii selleni, et umbes noh, tõesti, et kui sa peaks olema selle hetkel umbes roolis ja siis sul mõni ämblik tuleb, no, siis see võib sul liisili ju surmaga lõppeda, et noh, selles mõttes, et sul tõesti, kui sul viskab nagu pildi taskusse, et selles mõttes, et noh, tõesti väga-väga kartsin ja otsustasin, et ei, et nagu, et ma lihtsalt ei viitsi rohkem, et ma tahan selle asjaga korda saada ja siis otsisin oma kunagise terapeudi üles ja ütlesin, et noh, nüüd ma tahan sellega tegeleda ja siis oligi, siis ta võttis kodust keldrist purgiga sõbra kaasa. Wow. Ja siis ühesõnaga, ei, seal oli väga palju emotsioonide ventileerimist ja mida kõik, et esialgu sellest, et umbes, et kas sa oled nõus seda purki vaatama, kas sa oleksid nõus selle purgi kätte võtma, kuni siis paar tundi hiljem, siis finaal oli see, et tõesti see ämblik kõndis mul üle näo. Ei kõndinud. Ja kõndis. Et see ei olnud mingisugune väga sõike priske sell, et ta oli sõike okei, aga selles mõttes, et kõndis üle näo. Ja mida sa tundsid siis sel hetkel? No mul oli selles mõttes, et loomulikult mingi pisarad voolesid ja siis see noh, nagu pulss oli nii kõrge, infarktieelne seisund, et selles mõttes nagu emotsionaalselt oli sõike tunne nagu üks saunas, et nagu lihtsalt kõik tuli välja igast otsast, igas mõttes sõike noh, täielik nagu väga intensiivne kogemus, aga väga praktiliselt ma väga lootsin, et ta ei roni mulle ei suhu silma ega ninna, et ja ütleme nii, et ta oli nagu, noh, põhiline see, et mitte midagi hullu ei juhtunud ja seda oligi vaja nagu tõestada, näha, ja, teada. Alateadvusele tõestada midagi. Absoluutselt, sest et foobiad on, noh, nad on sisse õpitud täpselt selle järgi, et sa õpid mingid asju kuidagi valesti seostama ja samamoodi sa saad nad nii-öelda nagu lahti õppida või tagasi õppida. Kas ja, nüüd on nagu fine nende ämblikega või? Kuidas seis on? Mul ei ole mingi super palju nüüd praktikat olnud, et talvel neid on ka lihtsalt nagu vähem liikvel, et meil kodus ei ole nagu kedagi nii-öelda külastamas olnud sellest ajast alates. No ikka mõnikord on ju, võib keegi rännata läbi, aga noh, ma ei tea, mis puudutab umbes lihtsalt ämbliku pilte või midagi sellist, siis no see vahe on nagu väga suur, et... Kas sa olid sinna tooli küll kinni seotud või? Ei, üldse mitte. Kõik oli tohutu tahte jõud paigal olla mitte ära. Tohutu tahte jõud ja teise poole pealt, eks sul ikkagi inimene kõrval selles mõttes jällegi, noh, väga soovitan psühholoogid abi, et keegi, kes valdab seda protsessi, kes vahepeal saab sul küsida, et kuidas on ja kuidas ärevuse tase on. Ehk siis me kogu aeg liikusime nagu sellel skaalal, et see asi nii-öelda ühest kümneni, et see asi püsiks seal kuskil keskel, enne edasi ei lähe, kui nagu enam vähem on nagu nii-öelda süda on tagasi rütmis ja kõik on nagu manageable, et sa nagu saad hakkama ja noh, võibolla isegi veel kasulikum, et võibolla see nagu üle näo kõndim, nii on ilus finaal, aga kõige rohkem mul oli vaja näha seda, et kui on ämblik põrandal, muidugi ämbliku ma tahaks ka väga tänada, ta oli väga nagu koostöö valmis, ta oli kohutavalt ära väntsutatud, me pärast viisime ta ilusti õue, et selles mõttes tõesti noh, super töö. Aga just see, et kui ta on põrandal kõnnib ja siis on su ülesanne nagu talle käsi ette panna ja vaadata, et kas sa saad ta käe peale võtta. Et kus sa näed seda, et nagu see ämblik absoluutselt ei tunne sinu vastu mingit huvi ja ta ei taha sinuga suhelda, siis mis, noh, tõesti asjad, mida ma ei kujutanud elus ka, et ma seda finali kunagi teen, et sa paned selle käe sinna, ta tuleb, siis ta või ma esi jalgadega nagu natuke katsub sind või nii-öelda maitseb või nuusutab, siis mõtleb, et human, et nagu ei, see on pöörab potsa ringi, üritab teisele poole minna, et see oli võibolla see, mida mul oli kõige rohkem vaja näha, et nagu jah, ma ei paku neile mitte mingit huvi. Mis on edu võti? Harjumused, väiksed sammud, mikrootsused, järjepidevus. Skaalal 1-10, kui veider sa oled?
sõltub kellega ja mis olukorras. Täna praegu siin, ise enda arvates. Täna praegu siin. Ma arvan, et isegi piisvalt veidre, et ma ei ole nagu eriti tagasi hoidnud või nagu, ma arvan, et ma olen nagu fairly nagu isiklikke asju jaganud. Ja selles mõttes, et ma ei ole nagu kuidagi mingisse raami ennast surunud, et ma ei tea, võibolla see on sõike mingi 7-8. Ma arvan, et kodus, kui nagu täiesti kõik piirid lahti lasta või mingite väga lähedaste sõpradega, et ma arvan, et seal kombime 9,5. Aga et ma arvan, et on ka sellised olukordi, et kus sul tõesti, ma ei tea, mingisugusel ärikohtumisel on ikka nagu vaja mingi maks normaalne nagu ette panna, et ja seda natukene tuleb nagu vist publiku järgi nagu timmida. On sul juhuslikult ka lemmik tsitaat? Oh, hea küsimus, sest vaata, meil on Bolt Justice, me ju tsitaatidega muud kui tegelemegi kogu aeg. Issan, neid on palju. Neid on palju, aga... Lemmik. Okei, you win or you learn. Boom. Mis on mõned, juba olen nimetanud ka mõnda raamatud, aga kas on veel mingid raamatud, mis on sinu elu kõige rohkem mõjutanud, mida soovitakse teistel ka lugeda? Või jälle, kurat, nii keeruline. Ma võiksin nagu rääkida väga pikalt. Okei, ma võibolla jaotaks need natuke, et üks on nagu sõike äripool, firma pool, ja teine on siis võibolla isiklik pool. Super. Firma poole pealt, no võt, seal on ka jälle nagu see teema, et ühed on nagu raamatud, mida sa loed ja sulle lihtsalt tohutult meeldivad, aga teine on see, et mida sa oled kõige rohkem suutnud praktikasse panna. Üldiselt mina olen meil firmas see, kes kõige rohkem kaagutab sel teemal, et nagu sul ei ole mõte, et niisama lugeda, sa pead rakendama, et sul nagu see on niisama sahtlisse lugemine, kui sa ei tee sellega midagi edase. Ma ütleks, et meie kõige rohkem võibolla nagu mõtlemist muutnud või mida me rakendame on tõenäoliselt Lean Startup, siis Google Design Sprint ja mul on tunne, ma hetkel ma loen The Road Less Stupidit, vara öelda veel, et kui hästi see töösse läheb, aga mul on tunne, et sellel on nagu jumet olla seal kolmandal kohal äkki. Ja siis isikliku poole pealt oi, nüüd on jälle palju. Erinevaid mingid psühholoogia asju on kõvasti nagu kogunenud või mis nagu jälle aitavad kuidagi nagu endast ja nagu ajutoimimisest paremini aru saada. Et üks näiteks lahe raamat on Thinking Fast and Slow, mis nagu väga hästi aitab aru saada, et kui palju mingid sükseid nagu mõttemustri vigased või sükseid erroreid me teeme nagu selles nii-öelda kiires mõtlemissüsteemis. See on tore. Atomic Habits võibolla. Noh, siis see Joy on Demand, mis ma enne mainisin. Aga oi, ma arvan, et see talisti võiks jätkata. No, need on väga see on mingi blogipostitus, ma arvan, sul nüüd siin järgmine. Atomic Habits on kodus mul olemas. No võt. Nii, ühesõnaga meil on Million Mindseti poolt sulle nüüd kingituseks üks raamat, mille sa saad ise endale siit nende raamatute hulgast valida. Mis siin kõnetab täna? Tulemuslikkuse kunst, sinu konkurentsieelis, ei ühtki, ei näed üksi ja teisi nippe, et suhete loomise abil edu saavutada. Imede hommik ja mõtlemist muutes rikkaks naiste eri. See on nüüd jälle see valikute tegemise värk, kus... Otsused. Kus mõnikord on ju, jah, vaata, kui kõik tund hea, siis... Ja sul on aeg umbes 10 sekundit. Aha. 9. Nii mor. 8. 7. 6. 5. Tead, selle ma võin välistada. 4. Ma ei ole üldse see hommiku inimene. 3. 2. Mis võitis? 3.
võitis mõtlemist muutes rikkaks naistele. Sest et mulle ilusti jäi siin Kristi Saare nimi taga küljel, mis jäi silma. Sa ei näinud võibolla, aga ta oli teises kohas siis, kui ta raamatud vaatas. Nii et läks õigesti, härra Egert. Ja. Kristi Saare ruulib. Nii et, ja mis värg sellega, et ta meil saates pole käinud veel? Hea küsimus. Pole olnud tema aeg, nüüd värst tuleb. Aga? Ma ei tulnud ka päris tükseda kättega. Kingitused! Yes, mine metsa, see naati pest keegi toob. Au sõna, ma unustasin üldse ära, et see võiks olla võimalus ka, et meile tuuakse täna midagi. Mine metsa, see on super. Ikka. Ma tõin teile meie uued notebookid. Yes, lõpuks ometi. Teil on notebookid. Meil on notebookid, mida sa saad kasutada. Mis ajast? Mida sa saad kasutada kenasti. Mu lemmik täppi märkmikud. Koos vision boardiga. Eks siis progressi trackida. No okei, igal muul viisil saab muidugi ka kasutada. Aga jah, seal on siis sees ka sellised 20 enese coachingu küsimust. Et kui vahepeal jookseb juhe kokku või ka nagu vision boardiga kuidagi jääd toppama, siis need aitavad lahti mõtestada uuesti. Aitäh sulle, Kairi. Täitsa lõpp ausalt, mega tore. Nendega oli ka vist teil mingi stoori, et tulid kohale ja mingi kaaned olid... Need oli vaja uuesti vajutuse alla panna. Täpselt sama... Meil Markusega, meil oli oma kõnevad. Siis me nagu võitsime. Aga mis teil juhtus siis? No tõid nii-öelda ära pressimata, et jälle ikka see sama teema. Meie lemmik papp, mis mängib, vigurdab, jaurab. Et nüüd nad on ilusti vajutusel ära käinud ja nüüd nad on rahulikud. Vajutatud rahulikud. Püsivad, nad ei lähe kuhugi. Kairi, kus meie kuulajad saavad sinu tegemistel silma peal hoida? Näiteks Bold Tuesday Instagramis. Bold Tuesday, et tihti lugu inimesed jälle kuulevad. Mina ütlen Bold Tuesday, nemad kuulevad kas Blue Monday või ma ei tea mida. Eks siis, no kõik, eks siis Bold BOLD Tuesday, nagu teisipäev, julge teisipäev. Ja teine koht meie blogi, ehk siis see, kus ma siis vapralt olen lubanud 2-4 korda kuus kirjutada tegelikult kõigest sellest, mis me täna ka rääkisime, enda kogemus, harjumused, kuidas vision boardi veel paremini ja efektiivsemalt kasutada ja kõik muu selline. Ja vaadake seda blogi, ma natuke sirvisin need viimaseid blogiartikleid ja need on tõesti nagu väga väärtuslikud. Tõsiselt nagu, noh, sa saad nagu tõsiselt head insighti üldse nagu elulistele küsimustele seal, et ei olnud nagu lihtsalt niisama, noh, mingit blogipostitsud, vaid nagu, noh, et seal on näha, see töö on taga nagu. Jee. Mega, ma olen mega impressed. Ülilahe. Vau. Väga tore kuulda. Vau. You go, Kairi. Aitäh, Kairi, saatest tulemast. Aitäh, nii väga. Jälle. Plaksud. Me teeme, kus juures te ei tea, kallid kuulad. Me teeme alati ringi plaksu praegu. Kats tegi valesti. Ringi plaks selle tehtud. Aitäh, kuulakesed. Aitäh kuulemast. Tšau. Tšau. Aitäh, et kuulesid saadet Täitsa Pekkis. Saade tõid teieni Katrin Hindrikus-Karu ja Mihkel Vetemaa. Tehniline juht Egert Karu. Super Natas-Pai Priin Tallo. ÜRO Supreme Manager Kelly Treu. Ja NASA juhtiv analüütik Kaari Aupaju. Kui see saade läks sulle korda ja inspireeris sind, siis toeta meid Patreonis patreon.com/Täitsa Pekkis. Tee ära. Saadet toetavad United Dream Studios, Tint Design, Million Mindset Kirjastus ja Blender. Järgmise korrani!